Batse yangu ndjitsesheyo. Et coupé, décalé, coupé, décalé, coupé. Décalé, coupé, décalé, coupé, décalé. Washilizi watukufu wahe Radio Galère, salama na amani dju yahanyu, nyi urishiliana mfumbili, wakati nda unu uwo, randzi nda pvo saa 10:30, hata pvo saa 12, ndo waka utimizo mpango wahatru. Ahandza rimdjuzeni ukaya ulawana ne rimbushurieni Ramadhani ndjema, uka ngaridjuwa uka wakati ya manda unu, wakati ka wo le jangilo kali, sha kapvatsi namna ya ukaya upande wa kiislamu, ya lazimu haina wandru watutubie, wastaghfiru, warentse mikarakara ne garagara, warentse no ukalizi, hauka pvo ngwao pvamwedja ze ndrongoo ikao, si wa Komoro, si machampion ze ndrongoo izo. Apvo nge apvo mpango wahatru wa usiku wa leo inu wandru ikao ndo wadungo ufanya pvanu daima, waisa wanu waswili pvanu, onyuma mwenyasi Gigi, na shemedji wangu Mesmer. Kazi saa 11 ikamiliha, ridjo mnikani taarifa habari ha lugha ya Kikomori, ndo yapvo hata pvo saa 12 ndo djo timizo mpango wahatru. Usiku wa leo inu, hama kawaida, si ukana ma invités wendji pvanu, sha ambesele, ngasi makini mbapvi, ulawana ne mahadisi ikao ndo raparisa. Uka ntsina mwananyasi mdzima ndo yariwaswili pvanu, ulo na mihima yahahe yadjo kandza yaitekeleza, ridjo mnika mrongoo. Hata pvo saa 11 nge ridje rimnikeni taarifa habari ha lugha ya Kikomori, ikao aridjo itekeleza, he namna ikao ndo ndrongoo hitowa. Na huandza rimwambieni ukaya ulawana ne upande wahusu Ramadhani, mfanye ndazi na mashawiri hata mdunge ze darasa, ba ngizo na tana mfunku, au kamanu mdru ishiya nge hadjuwa hafanya eza lazimu, na si wandru ikao ngasina taabu zindji na namna zindji za mibina ikao kaitsustehi sharia sha kiislamu. Apvo nge lazimu, haina hili djoka ukaya, sha pvake le beshelea, la uka wakati wa manda unu, ntsi wakati wa mabangano, ntsi wakati wa ntsabuho, ntsi wakati wa karata na domino, ne marengo harumwa ze plasi. Apvo nge apvo, hau lazimu haina mwanadamu Islamu yadjifikirie, uka ndo wakati ya lazimu wahe mavuna, apvo nge ulawana ne tsumu ikao ndo raikabili, risali leo rikautimizi kume, apvo nge apvo rindjia harumwa le kume la hari, ngarombao pvadjira heri yahatru sontsi pia, ya wandru ikao ndo wazoea ze mbio, Mwenyezi Mungu adjaaliye wanyenyekee, ho wakati ikao ndo rilo nu. Apvo nge apvo, uliho wanama wariwaswili pvanu, ngamdjuwa nikao mrongoo, haina mdru adjitekeleze, nge ridje rindjio harumwa omva waho mpango ikao ndo waripveha pvanu usiku wa leo inu. Ama ngapvo communiqué mahususu ranikiwayo, ikao eki communiqué inu, ilao harumwa le daho lahe ambassade de Comores à Paris. Ukaya nge lazimu haina mwanadamu Mkomori ulo harumwa Farantsa inu, yafanye ndazi hata yafanye carte consulaire yahahe. Ukaya eka mdru katsiniyo, kaina uhuruhusu hufanya kartasi nyindrwadjina ho harumwa le daho ilo, ani passeport, hau carte d'identité, hau, sha nge lazimu wandru wafanye ze ndazi na mashawiri hata wafanye ze carte consulaire zinu. Ikao ze carte consulaire, ntsi carte de vote. Sha inu carte ya udjuza ukaya we Mkomori wenshi hunu Farantsa, ndrongoo zahe ze vote izo ngazidjoka hudja, sha i carte consulaire yo ngiyo muhimu. Nao, ole daho lahao walibua, mdru ngutoa 15 euros, mdru hafanyiwe carte sa iyo hanikiwa. Eka ngwafanyo ndazi za usisa wandru hunu Marseille, ili wadje wadunge omva uwo upande wahe le daho lahe consulat likao hongelo rue Honora. Apvo nge apvo ngamdjo nikao na mrongoo, nge ridje ridunge ze mpango ikao ndo ratayarisha usiku wa leo inu. Marahaba mwananyasi Said Bakari, namna wadjitekeleza. Haizo, madahili mwazidunga, puisque Said Bakari hazeleza pvanu ndo ndo ka ze carte consulaire zinu ngazidjofanyiwa, puisque ngamdjoka he sharia shafanyiwa ka wandru walo pvondze, wado voti inu namna ya ufanya mashawiri, ya ili wandru wandzihwa wake harumwa ze liste, shile wakati ze ndrongoo zinu djoka utsaha zifanyishihe, dje hundre ka wandru ngwao tayari. Haizo pvala ngasina mwananyasi yaridjiliya pvanu, kao ngaridjoka usailuha, rirongoa lugha ya Shifarantsa, puisque katsudjuwa lugha ya Shikomori. Voilà, nous avons un invité dans nos studios. Merci et bienvenue, c'est Aboubacar Koné. Bonjour Aboubacar. Bonjour. Voilà, donc là, vous êtes venu dans nos studios pour nous rendre un peu visite. Donc là, mais aussi de parler un peu la situation politique africaine, puisqu'aujourd'hui, on sait très bien que le continent traverse vraiment une situation difficile politiquement, sans oublier le Mali, qui est votre pays d'origine, bien évidemment. Abubakar. Bonjour, chers amis et chers frères comoriens. À vous voir souvent, à vous voir, on sait pas, on n'arrive pas à faire la différence entre Comoriens, Maliens et Sénégalais. Encore pour vous montrer tous ces liens qui nous unissent. Et ces liens forts et assez solides, mais qui sont anéantis, qui sont annihilés par des frontières nées de la colonisation, qui n'existent pas en fait. Quand je suis avec mon frère Mohamed, présent ici dans ce studio, oui, à le voir, on se dirait que c'est un parent peul du Mali. Je ne vois aucune différence. Ou Bien sûr. Je vois que nous sommes les mêmes. Et de ce fait, aujourd'hui, l'Afrique, surtout l'intelligentsia, l'élite intellectuelle que nous nous constituons aujourd'hui en Afrique, nous avons une mission extrêmement importante. C'est de former nos populations, de former la jeunesse, de sensibiliser, de conscientiser nos populations, afin que l'Afrique parle la même voix, que nous soyons un. Cette voie qui avait été tracée par nos dirigeants, nos premiers présidents qui nous ont conduits à l'indépendance, qui ont mené les luttes d'indépendance, de violents combats pour amener les populations à accéder à l'indépendance. Aujourd'hui, c'est à nous de saisir le rôle capital, notre mission, qui est d'amener effectivement les Africains à prendre leur destin en main. Aujourd'hui, c'est inadmissible qu'un pays indépendant et souverain comme le Comores, après 40 années d'indépendance, qu'il y ait toujours des coups d'État, et que ces coups d'État soient orchestrés par l'extérieur, exécutés par des mercenaires à la trempe de Bob Denard, et cetera, de tous ces acabits de voyous qui ont fait la loi aux Comores. C'est inadmissible et c'est inacceptable. Il est temps aujourd'hui que le Comores soit un État véritablement indépendant, un État véritablement démocratique, avec des principes républicains, dont la bonne gouvernance, le respect des libertés publiques, à savoir les libertés individuelles et collectives. Et aujourd'hui, que le peuple comorien puisse choisir librement ses représentants, son président, ses chefs d'institution. C'est aujourd'hui cela le combat de l'Afrique et de tous les Africains. Amener effectivement que l'alternance politique soit une réalité dans nos États. Fini les coups d'État, fini les tripatouillages des constitutions, les et ou, et cetera. Et qu'aujourd'hui, que le pouvoir soit transmis, que la dévolution du pouvoir se fasse désormais par les urnes, que le processus électoral soit un jeu auquel toutes les parties sont obligées, ont l'obligation de s'y soumettre. Et effectivement, c'est cela, avec la démocratie, que l'Afrique va se développer. Au-delà de cette démocratie, de cet aspect politique, en Afrique aujourd'hui, nous devons aller vers une monnaie unique. Tous les États africains, nous constituons un marché économique puissant. Regardez autour de nous, l'Europe, les États européens se battent pour que la Grèce ne quitte pas l'Union européenne. Ils se battent pour tirer la Grèce du trou. Cela constitue des exemples assez prémonitoires pour les peuples africains que nous avons aujourd'hui l'obligation, le seul sursaut pour nous, pour ne pas périr, pour ne pas disparaître, il faut aujourd'hui un seul État africain, une véritable intégration africaine. Avec cette intégration africaine, ce ne sera plus les Africains qui seront menottés et traduits devant la Cour pénale internationale pour montrer que ce sont ces Africains, ces majeurs, ces dictateurs, et cetera. Ce sont les Africains qui sont traduits devant la Cour pénale internationale. Quand est-ce qu'il y aura un jugement, quand est-ce qu'il y aura un tribunal européen qui va condamner l'Europe pour tous les torts que l'Europe a eu à faire subir à l'Afrique durant la colonisation, durant la Seconde Guerre mondiale ? Aujourd'hui, nous, les Africains, nous devons demander à être dédommagés. Tout le crime que la colonisation a constitué pour les peuples africains, ce crime doit être payé. Bien sûr. Nous devons l'exiger, ça doit être une exigence de tous nos États. Là, vous avez évoqué effectivement la monnaie unique africaine, puisqu'on sait très bien que c'est Kadhafi qui a initié ce projet. Est-ce que ce projet pourrait aujourd'hui arriver à son terme du moment où son initiateur principal est parti, n'est plus là ? Est-ce que c'est possible aujourd'hui, à l'heure actuelle, que l'Afrique puisse se diriger vers une monnaie unique ? Cher frère, j'ai un certain nombre de principes. Je ne suis pas afro-pessimiste. Je ne suis pas de cette catégorie d'intellectuels ou d'une certaine intelligentsia africaine qui estime, bon, avec la situation, l'Afrique, c'est difficile que l'Afrique puisse compter. Je ne suis pas afro-pessimiste. Et ensuite, je n'aime pas les boucs émissaires. Ça existe beaucoup chez nous en Afrique. Il n'a pas reçu à son examen parce que c'est sa marâtre, c'est son demi-frère qui est à l'origine, il y a des gris-gris, et cetera. J'aime pas les boucs émissaires. Il est grand temps aujourd'hui que les Africains prennent leur destin en main. Il est grand temps qu'on décide que les autres arrêtent de décider à notre place. Nous en avons les compétences, à la fois intellectuelles, technologiques. La monnaie africaine, une monnaie unique, elle est bel et bien possible. Aujourd'hui, le monde, c'est un marché. L'Afrique doit compter dans ce marché. Il faut aujourd'hui que nous organisions les syndicats, que nous organisions les associations, que nous organisions le monde paysan, que nous organisions le monde ouvrier, pour qu'il y ait un changement à la tête de nos États. Nous avons des potentats qui sont nos présidents. Il faut les renverser, faire des révolutions, organiser le mouvement estudiantin, organiser, planifier des insurrections populaires. C'est l'occasion pour moi de rendre un grand hommage au peuple burkinabé qui s'est soulevé comme un seul homme pour dégager le dictateur. Et ce peuple burkinabé aujourd'hui réclame justice, réclame que Thomas Sankara soit réhabilité. Et je rends aussi un grand hommage à sa brave épouse Mariam, qui n'a jamais baissé les bras et qui a continué à mener le combat. C'est à la jeunesse africaine, c'est à l'intelligentsia africaine de faire bouger, d'amener des patriotes, des vrais révolutionnaires à la tête de nos États, au sein de nos institutions. Avec cela, il y aura une Afrique libre politiquement et économiquement. Là, Aboubacar, vous avez évoqué en introduction les coups d'État, qu'aujourd'hui, on n'en parle plus. Donc là, mais il y a un autre phénomène qui est arrivé dans le paysage africain, c'est le terrorisme. Donc là, on voit que certains pays commencent à se regrouper pour essayer de lutter efficacement contre ce phénomène, mais on ne voit pas l'Union africaine jouer un rôle là-dessus. Mais on voit quelques pays comme le Cameroun, le Mali, le Tchad qui essaient de se constituer pour éradiquer ce phénomène. Tant qu'on n'arrive pas à éradiquer ce problème de terrorisme, on ne pourra pas parler de la même voix en Afrique. Oui, cher frère, je suis parfaitement d'accord avec vous. Vous me parlez de l'Union africaine. L'Union africaine telle qu'elle est, je la considère comme un syndicat de dictateurs africains. L'Union africaine est composée de chefs d'État inamovibles qui sont là au pouvoir il y a 20 ans, 30 ans. C'est inadmissible, c'est inacceptable. L'Union africaine, c'est des chefs d'État qui n'ont aucun souci pour l'intérêt de leur population, qui ne se soucient pas de faire des routes, qui ne se soucient pas de faire des centres médicaux, qui ne se soucient pas de faire des hôpitaux, qui ne se soucient pas de procéder à un transfert de technologies. L'Union africaine, c'est la farce. Vous me parlez, cher frère, tu me parles du terrorisme. Le terrorisme, le fondement même du terrorisme, c'est regrettable. C'est regrettable. Le fondement du terrorisme, c'est la misère, c'est l'illégalité. Imaginez, dans le nord de mon pays, il n'y a pas d'autre alternative. C'est un territoire vaste, le Mali, 1 241 000 kilomètres carrés. Deux fois plus grand que l'Allemagne. Les jeunes sont là. Quelle alternative ils ont, les jeunes ressortissants du Nord ? C'est de verser dans le trafic de la drogue, dans le trafic de cigarettes, dans les trafics de tout genre, des gosses, des adolescents de 18 à 20 ans. Après ce trafic, ils vont basculer effectivement dans le djihadisme. Et pour stopper cela, pour stopper cette liquidation de la jeunesse, de la crème de nos pays, c'est le développement. c'est qu'il y ait des routes, des écoles partout, qu'il y ait l'espoir, qu'on fasse revivre l'espoir. C'est cela, effectivement, qui peut être un réel combat contre le terrorisme. Avant, le terrorisme, c'était dans un autre monde. C'était propre à d'autres nationalités. Mais aujourd'hui, ce sont des jeunes noirs, des Koulibaly, des Traoré, des Koné. C'est dangereux. C'est la misère qui constitue le terreau même du terrorisme. Et il faut combattre la misère. Il faut amener la jeunesse africaine à se faire confiance. Il faut amener la jeunesse africaine à jouer un rôle dans le changement de nos États. Oui, effectivement, puisque la jeunesse doit jouer un rôle, puisqu'on voit aujourd'hui qu'il y a certains dirigeants, par exemple, qui essayent de changer la constitution pour se maintenir au pouvoir. Et pourtant, ils n'ont pas de projet pour que les jeunes qui sont bien formés, puisqu'il y a des jeunes qui sont bien éduqués, de trouver quelque chose à faire dans leur pays. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, ces jeunes-là sont récupérés par les fondamentalistes, effectivement. Oui, c'est la mauvaise gouvernance. Et quand il y a la mauvaise gouvernance, c'est une maladie. C'est comme la progression d'une maladie. La mauvaise gouvernance, elle s'étend à tous les niveaux. Nos États sont identiques. Le Mali, le Comores, le Sénégal, le Burkina Faso, nos États sont identiques. Les gens sont misérables. Les gens n'ont pas les trois repas par jour. Je viens d'un pays extrêmement pauvre. Je suis spécialiste en gestion des déchets, en gestion des déchets liquides. Et je vais dans ce cadre tous les ans en Belgique, dans le cadre du renforcement des capacités. Aujourd'hui, le fleuve est menacé. Nos fleuves sont menacés parce que le fleuve reçoit toutes sortes de déchets. Aujourd'hui, on ne peut plus boire dans nos marigots, dans nos rivières d'hier, comme on le faisait il y a 20, 30 ans. En buvant, les marigots sont pollués, les rivières sont polluées grâce avec les eaux industrielles usées, et cetera. La misère, la maladie, elle est là. Ce sont des poids qui empêchent notre développement. Bien sûr, et la désertification aussi, hein, qui prend vraiment de l'ampleur. Guigui, oui, vous pouvez prendre la parole. Merci. Juste, je voulais amener une autre parenthèse, c'est que en Afrique, il y a des richesses. Et pourtant, les peuples vivent mal, ils sont pauvres. Au Mali, si je prends l'exemple, la question de l'or, l'exploitation de l'or à ciel ouvert et les cyanures et autres poisons qui sont déversés dans les fleuves et qui ruinent les champs, l'eau, le pays, et les grands, je dirais, capitalistes étrangers qui exploitent depuis des années le Mali sont dans l'impunité totale. Et alors moi, la question qui me viendrait, à quand le développement ? Parce que je suis d'accord que tous nos chefs d'État, c'est des dictateurs qui sont soumis à une puissance extérieure par rapport à nos pays, pour ne pas citer la France, puisque c'est elle qui chapeaute tout. À quand une perspective de développement ? Comment ? Parce qu'en Afrique, ce qui nous manque, c'est l'organisation pour changer les choses, aussi bien aux Comores qu'au Mali qu'ailleurs. Donc, comment les forces progressistes aujourd'hui pourraient réfléchir ? Est-ce qu'elles existent d'abord ? Est-ce qu'elles s'organisent ? Comment elles peuvent réfléchir pour le développement des pays ? Chers frères, encore, je vous remercie. Les forces progressistes et révolutionnaires existent partout en Afrique. Je vous affirme cela en connaissance de cause. Les forces progressistes et révolutionnaires existent en Afrique et elles s'organisent. Mais le combat est difficile parce que c'est d'importants intérêts qui sont en jeu, d'importants intérêts financiers. Donc les rapports de force nous sont défavorables. Mais cela ne voudrait pas dire que nous devons capituler. Nous ne capitulerons jamais. Le combat doit se poursuivre. Aujourd'hui, je suis à la recherche, je profite de cette tribune, de ce micro. Je suis à la recherche d'avocats, d'historiens, de juristes, d'intellectuels, et cetera, d'artistes, pour constituer un pôle et assigner les puissances occidentales, assigner devant les tribunaux, sur la scène internationale, les puissances occidentales les assigner devant les tribunaux pour qu'ils payent le crime qu'ils nous ont causé pendant la colonisation. Mais aucun Africain ne demande cela. Il faut aujourd'hui qu'on demande, qu'on saisisse les juridictions internationales, qu'on nous rembourse. Qu'on nous rembourse. Pendant la Seconde Guerre mondiale, De Gaulle s'est emparé de nos réserves d'or qu'il est allé soigneusement garder au Sénégal pour que ces réserves financières ne tombent pas entre les mains de l'Allemagne nazie. Nos grands-parents ont été massacrés à Thiaroye parce qu'ils ont simplement revendiqué des droits. Aujourd'hui, je suis à la recherche de ce pôle d'intellectuels, assigner les puissances occidentales devant les juridictions internationales pour qu'on nous paye, pour qu'ils soient condamnés, pour qu'elles soient condamnées. Ah oui. Ah, ensuite, Bakar, nous, ensuite, s'il vous plaît, s'il te plaît, cher frère, j'ai pas terminé. Il nous faut aujourd'hui une forte société civile. Il faut que nos intellectuels s'organisent, comme tu l'as dit, cher frère, le développement, nos richesses. L'or, le Mali, il y a l'or au Mali, c'est la première richesse du Mali. Mais elle ne brille pas pour les populations. Le Mali ne sait pas exactement combien de quantités d'or sont produites. Où va l'or du Mali ? Aujourd'hui, nous devons demander la renégociation des contrats miniers dans nos États. Dans ces contrats, on dit que l'État malien n'a que 15 ou 20 %. Et ces 15 ou ces 20 % servent à payer la dette internationale, la dette extérieure. C'est inadmissible. Ah oui. Aujourd'hui, il faut revoir, exiger qu'on revoie les contrats miniers, les contrats pétroliers partout en Afrique. Ah, nous avons un auditeur au téléphone. Oui, Oui, bonjour. Ah, bonjour. Bonjour à tous les auditeurs, bonjour à tous les invités sur le plateau. Ben, en fait, moi, j'ai juste suivi votre débat. Oui. Pour moi, à mon avis, nous les Africains, on n'ira pas loin. Parce que l'Afrique n'est pas dirigée par les Africains. C'est-à-dire que l'Afrique est dirigée par les pays occidentaux. Et nous, les Africains, on a un complexe qui est trop grave. Ça veut dire qu'on a un complexe infériorité et un complexe supériorité. C'est-à-dire que on est là, on sait pas, il y a personne qui nous guide, surtout nos dirigeants. La richesse d'Afrique, comme par exemple le Mali, s'ils ont de l'or, le Mali, même s'ils ont de l'or, là, à 95 %, c'est importé ici en Europe. Et le Mali, que le Sénégal, et cetera. Toute cette richesse-là. Mais pourquoi ? Pourquoi nous, on n'est pas capable de se réunir nous-mêmes et de diriger cette Afrique-là, qu'on se développe ? Mais là, on va droit dans le mur. On va, je sais pas où on va. Parce que s'il y a quelqu'un qui se révolte, ça y est. Ah oui, tout à fait. On le tue. Vous voyez tout ça ? Ouais. En plus, que nous, les Africains, on n'est pas unis. On fait de la méchanceté entre nous. On a beaucoup de problèmes. Voilà, mais je sais pas où on va, quoi. Ok. Merci beaucoup, ouais, hein. Merci beaucoup, merci. Merci. Voilà, c'est un auditeur qui a souhaité aussi participer à cette discussion. Mais moi, en rajoutant une question, puisque vous êtes aussi, Aboubacar, vous faites partie aussi des magistrats africains, il y a le problème de Hissène Habré. Est-ce que Hissène Habré doit être jugé par un tribunal spécial africain ou on doit l'extrader en Belgique ? Donc là, en finissant la discussion avec vous. Merci, cher frère, encore. Simplement, d'abord, aux frères sénégalais, vous savez, le Mali et le Sénégal, c'est deux États identiques, hein. Nous avons connu la fédération. Donc, concernant mon frère, juste, je voudrais dire à mon frère que la France a été occupée pendant la Seconde Guerre mondiale et l'armistice a même été signé. Bien sûr. Le général de Gaulle, seul, il a défoncé les portes de la BBC pour appeler à la résistance, pour appeler son peuple à s'organiser, à ne pas accepter la domination. À l'époque, il était presque seul. Et jusqu'à preuve de contraire, le passage n'existe pas. L'appel du 18 juin de De Gaulle, ça n'existe pas, parce qu'il a eu à l'arracher. Ça, c'est un exemple. Comme quoi un peuple, lorsque un peuple refuse de mourir pour la liberté, il a accepté de mourir dans l'esclavage. Nous avons connu les Asiatiques, Ho Chi Minh, au Vietnam. Ils ont résisté à l'occupation. Les rapports de force leur étaient totalement défavorables. Mais il faut voir. La résistance, elle doit être déterminée, engagée. Durant l'occupation au nord du Mali face aux djihadistes, il y a eu des groupes d'autodéfense. Il y en a qui ont dit non au Moyen Âge, aux forces obscurantistes. Il y a eu des imams. L'imam de la mosquée de Tombouctou, la Mystérieuse, il s'est jamais plié au diktat des forces djihadistes. Tout le temps, il les a fait savoir que l'islam est venu dans mon pays depuis le 8e siècle. Vous ne m'apprenez pas l'islam. Je connais bien le Coran mieux que vous. C'est cela la résistance. J'invite mon camarade, mon frère sénégalais, malien, à croire en l'avenir, à résister. Maintenant, lorsque vous me parlez, pour revenir à la question de mon frère, d'Hissène Habré, j'ai un principe. J'ai un principe. Dans mon pays, étant étudiant, j'ai participé à l'avènement de la démocratie. J'ai combattu l'une des pires dictatures au Mali qui a régné pendant 23 ans. Nous avons manifesté pendant 5 jours dans les rues de Bamako, sur l'ensemble du territoire. Le dictateur, il a fait sortir les chars, les lance-flammes. Il a tiré sur le peuple. Mais nous avons résisté jusqu'à ce que l'aile démocratique de l'armée s'est ralliée à nous, qui était dirigée à l'époque par Amadou Toumani Touré. L'aile démocratique de l'armée s'est ralliée aux forces démocratiques pour procéder au changement et à l'instauration de la démocratie. Donc, par principe, je n'accepte pas qu'on tue la liberté de presse. Bien sûr. Quels que soient les bienfaits des dictateurs, quels que soient les bienfaits des présidents, je ne cautionnerai jamais qu'on tue un journaliste ou qu'on empêche la presse de s'exprimer. Par principe, je n'accepterai jamais qu'un dirigeant s'éternise au pouvoir, quelles que soient les raisons qu'il va développer. Contrairement à d'autres Africains, je ne soutiens pas Mugabe. Je crois que sa place, ce n'est pas d'être président. Donc, Hissène Habré, il s'est rendu coupable. Il a assassiné, il a massacré son peuple. En fuyant, il a pillé les caisses de l'État. Il doit payer, il doit être jugé. En Afrique ou ailleurs. Tout dirigeant qui bâillonne, qui méprise, qui martyrise son peuple, pour moi, il doit être jugé. Il doit payer devant les tribunaux, soit nationaux ou internationaux. Ok. Merci Ababacar. Donc, dernier mot. Ben, je dirais simplement, la lutte continue. Merci. Merci. Voilà. C'était notre frère Ababacar Koné, donc là, qui est de passage à Marseille. Merci et à bientôt. Voilà, donc, washilizi watukufu wahe Radio Galère, warika hadisi na sine mwananyasi Ababacar Koné, ikao hadja msafara pviri hunu. Donc, atsodjari lauliye, pvatsu rono kakairi hadisi mbapvi mba, mongoni mwa wandru ikao waufikiri hakuu ye Afrika. Haizo ngaridjo endelea no mpango hatru, puisque wakati wa utowa ye zadjiri masiwani usa ukurubia, sha ngaridjo utsaha technicien Zirari, yaritine mna mziki, hata wananyasi wadjoka tayari, warunika ezadjiri masiwani. Waishilizi watukufu wahe Radio Galère, assalamu alaikum. Kabla ya raha ndjia harumwa omva uhusu emishahara nana esiasa, ngaridjo mdjulizani ya ukaya wanazioni waheze klasi za terminale, rangu ne mfumontsi ya juzi, wandjia harumwa omtihani wahe baccalauréat harumwa emasiwa ya Komori. Na harumwa lesiwa la Ngazidja, wanazioni 7600 ndo wafanyao omtihani wahe baccalauréat. Na pvanu rizambao, zendrongoo ngazipvirao ha salama salimina, baishe ngaufanyishiyao harumwa omwezi mtukufu wa Ramadhwani. Nana wadjau harumwa lesiwa la Mwali, mabavu matsanu nde yafanyiwao omtihani unu, na huliho ujumbe rauparisa, ye bac ngaipvirao ha salama salimina rangu nde mfumontsi rakaniwo harumwa lesiwa la Djumbe Fatima la Mwali. Oushika utsunuha hofungwa Docteur Ikililou Dhoinine. Haukaya Wakomori wakahamba wahundru dzihiro, ama ho ngaridjo subuti rambe ukaya ngwao dereoni. Tsi msomo, tsi maesha, tsi mwenje, tsi ndzia, tsi mishahara. Ama ho ezadjiri leo ngizo ndziro, ba hata emafura katsuoni homba pvahanu yaliyo. Na rangu ndo pvo litrasi la leo, rangu ndo pvo saa 12 za trasi, haini mndru utsaho litri ntsanu za mafura, hatrene harumwa ze station. Na zandrongo zinu zisababisha ya ukaya emaraiya kwatsudjuwa ngwafanya udje. Haukaya omwenje nguo harumwa omdji wa Moroni bahi. Emabavu mandrwadjina, haini mdji ulona eze nafasi, emalaho ngaona moteri, ama ho wazingamanyiha, haukaya wakauhula litri ntsanu za mafura woniha, leo inu eka mndru ngena mapesa, emafura mndru katsuyaona. Ngunari sitiri entsi yahatru, zetabu ziliyo zilawe hwandza herobana na mina. Ngarinjiao harumwa omva uhusu ema contractuel, ngarimweshelezaoni ya ukaya harumwa ze voti za kaurelwa emakati yala na uhudja, ye guvernora yahe lesiwa la Ngazidja, Mwali na Ndzuwani, nana esirikali ya juu, warenge wandru hazi wa kisirikali. Na si ngaridjuwao ya ukaya haini voti hama nda zinu zirelwao, wandru hadalwa warengwa wambwa ukaya ngwatrilwa uhazini, ama ho ze voti zeka zakifu, okwalipvwa mba hindru. Zinde zahundra aina ya ma contractuel 1200, warengwa ne guvernora yahe lesiwa la Ngazidja, rangu ndo wakati ze voti zahe madepite zakaurelwa uhundra leo, ngasina takriban mezi 6 kwadjalipvwa hata riali. Na zandrongo zinu zisababisha wafanya madamano hawonesa usikitifu wahao walo nuwo. Na pvanu rizambao holiho habari zalaiya, Mohamed Ali Swalihi ha dzina la Mamadu hamba ukaya ngebidi ema contractuel warengwa ne guvernora Ngazidja, walipvwa ne guvernora Ngazidja. Ama ho esirikali ya juu kwana utowa riali. Na pvanu rizambao Mwinyi Baraka Said Soilihi haonesa uka badi hata ilamba budget nakaunikiwa ne sirikali ya juu, ntsunikiwa uheli ya ladhimu, hauka tsi kaunikiwa 8 milliards de francs comoriens, na pvanu rizambao Mamadu nguniko 5 milliards. Ngaridjo undjia harumwa onkadi uhusu omwezi mtukufu wa Ramadhan. Haukaya ngapvo ONG ya Turki, ikao haini mwezi mtukufu wa Ramadhan, ousaidia emamasikini, nano wandru ikao kwatsina ntsida za ushinda wahule mba hindru wale. Na ngasina takriban maha mitsanu, haini mwaha hama nda unu, ele shirika la Turki linu liusaidia emamasikini yahe ntsi ya Komori, ili hauwaruhusu waendelee ne tsumu kawaida yahao. Kabla ya randja katini ka Said Bakari, omrongoo ngaridjo undjia harumwa onkadi uhusu ye siasa. Hauka ngapvo hadisi ya kingazidja yakaurongoa amba ukaya, arile trindi ye mbe ya hala, yetsolise mwana. Apvo ngaridjo subuti rambe ukaya mze wahatru bwana Said Hassan Said Hashim, holiho hakaufanya siasa, pvanu rizambao ye siasa katsuifanya, ama huwo wana wahisa wamrengeya ebadala. Hauka omfumo rakanu rumwambeni ukaya Hashim Said Hassan wa Said Hashim, ngodo kandida harumwa ze voti za urais za 2016, na Hashim Said Hassan woyi hazalwa harumwa omdji wa Fumbuni. Na pvanu rizambao, rihundrana na ubeti ya ukaya, Said Mohamed Said Hassan wa Said Hashim yazalwa harumwa omdji wa Mitsamihuli, upande wahe wa djau, hajitekeleza mwafaka ya ukaya ngudjoka kandida harumwa ze voti za ugouverneur za 2016. Ndo tsumwishazani ya ukaya, bwana Said Mohamed Said Hassan Said Hashim, hazalwa harumwa omdji wa Mitsamihuli mdjini, na mze wahe Said Hassan wa Said Hashim rimdjuwao ze dhwamana za kisiasa yazirenga harumwa entsi ya Komori, na baanda yaka avocat harumwa entsi ya Farantsa, hahantsi ze dhwamana zahe zinu, hawaswili harumwa entsi ya Komori haufanya esiasa. Na kabla ya raha idjaka waswili hunu Farantsa, handri harenge funvu harumwa dhwamana za kisiasa wakati wa hezi ya Azali Assoumani, haukaya hakaya conseiller juridique wa Elamine Souef, wakati yaka waziri wa heze habari zo pvondze no mshirikiano wa kimataifa. Na pvanu rizambao haonesa uka ngasina takriban maha 40, rangu entsi ya Komori yarenga uhuru, emadhwamana wa kisiasa kwadjaparo dhukuru le suala lihusu ye économie. Apvo nge le suala linu, ngamdjo lirenga like ndo mada mwando harumwa ze voti za ugouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Apvo nge si uhandjumi ngaribushiriyao Said Mohamed Said Hassan wa Said Hashim, bahati ndjema hairi. Mwanama Said Bakari ngarinaunda hu emakati yanu. Djuwa ukaya inu ndrongoo ikao yo muhimu harumwa usilamu hatru. Ndo mdjuzani ukaya Ramadhani, haina Ramadhani yahadja harumwa entsi yahatru, ye sirikali yetso undjiliwa, mbwira, alhaswili, gagaga, hari ngwatso bei zahe mba hindru wahula, yao harumwa ze bazari. Ama endrongoo inu yo uheza djufo mwando, sha kaishindi yatimizi ntsihu nne ntsanu, haina mndru ufanya izo yandzao harumwa bazari. Handza rimwambieni ukaya, uliondo wakati lono unu. Wanadamu ikao ndo wadjuhao haina usiku mndru yavure ho bazari yatsahe mba hindru yadje yafunguwe. Waswili harumwa bazari hunu, windji wahao ngwatekelezao ukaya emba hindru wahula, alhamdulillahi, ngapvo wandru wastafiru, ngaihulihao mbapvi. Sha mndru atsambe ngutsaho ireo. Hauka she ireo, uliondo wakati lono unu, Hausubuti rimwambieni she ireo, iyo nde ze mfi ne nyama. E kilo ya mfi ya hele simsimu ngiyo riali 500, hondra 600. Ye mbasi ngiyo riali 400, hondra 600. Yapvo, ngamfikiri ukaya anamna hindrini ya mwanadamu ushinda ahule kilo ya ireo, ende ya ufungu harumwa itsumu yahahe. Na nusu yaho wandru ikao ndo wafanyo ze habari zinu, waloha harumwa ze bazari zinu, ngwatekeleza ukaya, ele we sirikali ngo tsodo baki mo biro hawo, we wakinisha bei, pvatsina uka wadjuwa uka she hindru shinu, tsi shihundru ha riali kadha, hau she hindru shinu, ne shihula, ne shihuza pvanu, enga mdjo hula hindrini pvangu nende nafunguwe ze ndrongoo zinu, wotsodjuwa ukantsi wado wakinisha ze ndrongoo ikao, ndo wanu maswilaha, sha werudi tsena ngwatekeleza ukaya, mwatsodo hamba, uka sisi, udihonda ubazari hunu, rotsohuza hili ridjoka hwandza, uka ko sirikali ya paro subuti ya ripva uso pvanu, ya uka dje iteitiso, ya ukaya ze bei zike hau maswilaha. Karidjaro ha habari za husu ze bazari zinu, hauka ridjuwa uka ulo hunu wakati lo nunu, pvahisa pvabulwa bazari nkuu hakuu hakuu, ikao bazari inu, ngiyo harumwa upande wa Ikoni, uhondra Maluzini. Ikao bazari inu, idjoka isahilisha mbapvi, namna ze bazari zila, zitsodjuwa urafia ha wanadamu, amma ngamdjuwa ukaya bazari yo kaitsodjuwa uka nlo bandza mkale, sha bazari yo hulekeziwa mahalani ya uka wandru wadjuwe wahantse zindru, sha ulo ndo wakati lo nunu, haina mndru harenge mna mwavuli wahahe, wala mwavuli mndru adungo hutsatsa le djuwa, hakaza mba biashara hahe, oharumwa bazari na inu bazari ikao, idjo shinda ibaliye bamba ukamili, ha wakati ikao nge itayarishiwa namna ikao, ngedjo djuwa ifanye hazi namna lazimu. Ngarendo harumwa lisiwa la Mwali. Handza rimwambieni ukaya raisi wahe daula ya Komoro, Docteur Ikililou Dhoinine, leo inu, haremwa pvwa mzimba pale, hauka hashindwa, haukaya haremwa magoli 5 kwa 0. Hauka ulo ndo wakati lo nunu, ye sirikali, ngwaiyawe, wandru wa hazi wa sirikali, ngwaiyawe sirikali mizi 5, naye halipvi mzima, mwezi 23, yaho mwezi wa juin lo nuwo, ikao mwezi walipvwa unu, ndo mwezi wa mois de mars. Handza rimoneseni ukaya, yentsi ngiyo harumwa tabu. Nayo harumwa tabu iliyo inu. Yambishiha uka pvanu, ulawana neze natija zalawa, ye raisi wahe daula hasinyi mkataba ikao, hausinyi na ne Shini, ili pva ha port, oharumwa omdji wa Mbwangoma, ikao pvanu ndapvo sidju, hauka pvanu ndapvo mdji djwazaliwa. Ye port inu ngaidjo wahwa ha miliara 34 za mapesa. Ngazidjo waha e port inu. Na e port inu yambisha uka kange wahwao upande wa uswe mapesa anu, mafungu 85 harumwa djana, inu prêt, ani inu dene, ikao ifanywa harumwa Exim Bank ya Comores, pvamwedja ne Chine. Pvao upande wahe Chine, ngwaona mafungu 15 uhusu ze ndrongoo zinu. Na si ngaridjuwa ukaya, wandru waishiyawo kiasi yahe mapesa anu, no pvahanu entsi yahatru iliyo, ngwafanya ukaya, eba pvanu, e port inu ngefanyiwao, idje itowe natija hindrini, ya ushinda ikamilishe ze tabu ikao ndo zilo harumwa entsi. Ande heli inu, ka entsi ngiyo harumwa tabu, wandru ngwalala ngwafao, ha twauni, kapvatsi mshahara, kapvatsi mba hindru wa hula, kapvatsi mafura, kapvatsi mba marongo ziliyo. Leo inu 64 milliards za mapesa zirengwa, uka zinge zifanywa port, wa unusu wamba ukaya kena uka hena, lazima zike hena mna inu, iyo mba ndrongoo ndzima, wananyasi wa Mwali wadjo hamba waihundru, harumwa yezi ya Ikililou, hauka ngaridjuwa uka harumwa yezi ya Ikililou inu yezi ikao, ngiyo na mharubati mindji, haukaya mwananyasi, gouverneur wahe lisiwa la Mwali, Mohamed Ali Said, hadjiso, we yadjitramva mdzima, nena Ikililou, heli ya ukaya, hapvaha inu, fanya namna ntsi piya ngutsaho suluhu, haina mdru ikao, nde madhwamana wahe lesiwa la Mwali, Fuadi Mhadji, ili wake harumwa mwishiliano, hauka udjuwa uka hakosa, na ndapvo yadunga Ikililou, ikao uliho ndo wakati lo nunu, sirikali yahe, emeli, isa indja madji, ngaivudjao, karifikiri uka pvanu, hata idjo hundra mizi miraru pvanu, mkini, emeli inu, ngaidjo urora. Marahaba mendji mwana Masud Bakar, ndo utso hondjeza mbapvi, hawonesa ukaya pvanu ze ndrongoo Docteur Ikililou Dhoinine yafanyao zinu zitsahwa no wakazi wa lesiwa la Mwali, hawonesa ukaya haina utsodjo fanya eke mandaho ikaza kifu yapvo na harumide Mngu. Hawunikani mfano, e mashababi yahe lesiwa la Mwali, waono Docteur Ikililou Dhoinine ya ukaya nge bidi rikane shiwandza. Haizo riono ka Docteur Ikililou Dhoinine hafanya msafara, hende harumwa e idara jimla yahe le kungumanyo la mpira wa mndru la dunia, linu rambao FIFA harumwa entsi ya Suisse, Hende hatsaha Joseph Blatter yasaidie le sera la Mwali. Pvanu zamba we mashababi yanu, wahundrana na dalao mwafaka hukaya, eshiwandza sha mpira sha Stade El Hadj Ahmed Matwar sho mdjini Fomboni, ye FIFA ngwazifanyao, na pvanu zamba urisa rihundrana na ubeti ya ukaya, ngapvo shirika la Marekani, lisa liwaswili rangu de yaho warakani harumwa le siwa la Mwali, ngwatiyao ye gazon, ili wananyasi wahe le siwa la Mwali, wakena stade ya uladhimu watsabuhe mpira wa mndru. Ndo tumzani ya ukaya bwana Fuad Muhadji ikao nde makamu raisi yadhwaminisha ye wizara ya hununu, hafanya monano hareme kabisa bwana Ali Msaidie waziri wa heze habari za ndani. Neza sababisha omonano unu haonesa ukaya bwana Ali Msaidie kadjabidi yambe ukaya ngwadjuzi ye candidature ya Ahmed Abdallah Sambi uhusu ze voti za uraisi. Ikaubidi ye sirikali watrawe le suala linu lihukumlwa ne Cour constitutionnelle. Na upande wahe haonesa ukaya le suala linu ngebidi wandru warendrazi, yaani pvwake débat tsi bahi na fikira za uruhusu le suala linu wandru watsimane. Ama hu bwana Fuad Muhadji haonesa ukaya mtsidiwa ze article 13, hauka inu ngairuhusu Sambi yende candidat. Na na udja Fuad Muhadji haonesa ukaya Azali Assoumani yatsidiwa ze ya ukaya 2006, handri yafanya monano haonesa ukaya kapvatsi mndru yadjodjwa umzia yatsike candidat waheze voti zahe le siwa la Ndzuwani, holiho e sharia shimruhusu, ama hu Azali Assoumani kadjakaya candidat. Harumwa zitabu ikao nde zilio harumwa entsi ya Komori, Said Bakari hazamba ndro wandru washe 200 wahe entsi ya Komori wajimliha na wafanya katiba la mandzishi walibeshea emhuu wahe daula Docteur Ikililou Dhoinine. Ele katiba linu hindri wambeshe yalo ili haumonisa yala maesha madziro yalo harumwa entsi ya Komori uhusu omwenje nana emawasiliano. Na uwatsaha emhuu wahe daula yahakikishe zandrongoo zinu yaone ya ukaya dingohi wa Komori wahisa walemiwa uhusu le suala linu, Mkomori ngwandzo mba madji yanwe, ngwandzo mba ndzia, ngwandzo ununu, ngwandzo yaenshi ha salama salimina, nana ngwandzo mwenje. Nana wadjau pvanu zambao ngapvo ndrongoo zadjiri, ikao haini mdzima harumwasi, hashindi hatanabahi ya uka kweli yentsi ngiyo ndziro. Hauka ngapvo député wahe Mbadjini ya Ngwengwe, Mohamed Abdul Latwif Ibrahim, ikao wo député wahe sirikali, naye handri haka suppléant wa Abdul Karim Mohamed, ikao nde waziri wahe ze habari zo pvondze, hafanya monano harumwa le gazeti la La Gazette des Comores, haonesa ukaya ambo seza ndrongoo zidjiri harumwa entsi ya Komori, ye mhuu wahe daula katsuambilwa zo ne makonseye wahe. Haukaya entsi ya Komori ihisa iparia. Apvo nge haini mdzima harumwasi, hashindi harambua e maesha madziro yalo harumwa entsi ya Komori, ba hata e madéputé walio harumwa e daula, washindi watanabahi ya ukaya zendrongoo zinu zo kweli. Said Bakari ngamdao ndaho e makati yanu. Kandjo harumwa le shirika lambwao Salsabil. Elinu shirika hindri ni, elinu shirika ikao nde lifanyao e madji ya mvua ya hunwa harumwa entsi yahatru. Le shirika linu uliho nde ikao ngilo o mdjini Seleya ya Bambao. Le shirika linu ngalifanyao aina ya falasika ndraru za madji. Ama madhwamana wahe le shama lahe mamer watekeleza ukaya ngapvo udhulumifu harumwa ze falasika zinu upande wa kijuzo. Ngelazimu e falasika ikao nde nkuu isisiwa hambwani haukaya, uliho nde bei, ngapvo hena mndru calculer, ngono ukaya, eka mndru ahulu mbili ntiti, ngemkinisha uka ye biashara ketsu concorde, na ina ze habari ikao ndo za lazimu, uhusu ye biashara yahe madji. Nao wamba ukaya, ngelazimu ile daho linu, wahundre ndrazi na mashawiri, no ili kalindo shirika la mwando, lafanya hapvo ntsi dju hatru, la uhuza madji, kawe madji yanu ya udjiba nonono, wandru ikao ndo wahundre na swibu wayano, sha, uliho ndo wakati lununu, le shirika wilo, raha kalidjatoa natija ya udjibu ze mamlaka zatsahwa ne le shama lahusu e mamer. Ndo humdjuzani uka uliho ndo wakati lununu, pvala mwono ukaya haina mndru ulo Komori hetsudjua uhula gari hafanya taxi, eka ngwandzo. Ama, hapvaha, e hazi iyo, kaitsina mba mana, hata sababu ya ukaya, ngapvo taabu za pare, ngapvo taabu za mafura, ze taabu zende zireme. Hapvaha inu wandru wapulia uka uliho ze ndrongoo zingamanya, hapvaha inu wandru wapulia upande wahusu ze vedeti. Uka ze vedeti zirendeha taxi, ze vedeti ikao ndo zifanyao hazi entre Mwali na Ndzuwani na Shindini. Handza rimweneseni uka uliho ndo wakati lununu, ho mdjini Howani, harumwa le siwa la Mwali, hunu ndo mahalani hulo e la gara yahe ze vedeti zinu, ikao ngazipvahiza wandru, hudja harumwa le siwa la, waswili ho mdjini Shindini, na hupvahiza wandru onda harumwa le siwa la Ndzuwani. Na ze vedeti zinu, ntsi vedeti ikao kapvatsi, katsufanyiha mfumo, rabe dja dangu ha ndzima, rabe dja zama ndzima, hauka ngaridjua ukaya, e bahari, iyo kaitsu tsungua, uka woyi mndru andzo fanya taxi, sha kaidjuha muo, idjuha muo. Handza rimweneseni ukaya, e madhwamana wa sirikali, wasubuti, wahundru nkomiyo, ngwandjiao harumwa ze wanaporo wanu, wetunda hari wandru, mndru etunda e carte d'identité, hari mndru aruhusiwa, yapashe kwasa kwasa, yende yangamie, ilo, izo dhwamana za kisirikali, ikao e sirikali, warengela ze ndrongoo zinu, uka, wazibu buliya ngazifanyishihao e namna ikao ndo ya lazimu. Apvaha inu ngarendao harumwa omdji wa Mtsamdu, harumwa lesiwa la Ndzuwani, ukaya ngaridjuwa ka unu wakati wa Ramadhwani sha wafanyisha concours ya wandru ikao, ya wanazidjana ikao ngwa hafidhul Qur'ani, ikao wadhwaminishiwa ili ze ndrongoo zinu zifanyishihe harumwa omsihiri wa Mtsamdu. Ndo humdjuzani ukao ze habari zahusu sécurité routière, ani haumwambiani ukaya ndo hufanya namna ya uziya ze tabu ikao ndo ze accident ziparihanao harumwa ze ndziya, yambisha uka ngapvo sirikali watayarisha kampanyi ya maelezo ya ukaya wandru wangaliye, wapvunguze ze accident zidjiriwo mo ndziyani, na si ngaridjuwa uka harumwa entsi yahatru, einu ntsi hata panneau de circulation ritsoniyo. Sha yambisha uka Union Européenne wasaidia mapano yadjoka utsambaziwa harumwa Komori kamili, harumwa masiwa, ili yatrilwa ho mabareni, ha ustehi mbapvi e sharia, sha lazimu wanadamu washifanye kamwe ngwendeso gari. Na pvo ndo wakati luno ne sirikali warenge hatua ukaya, ulawana ne ze accident zidjiriwo, omdji mwa saa 11, kapvatsi ruhusa taxi ufanya upvahiza wandru iroho mdjini Moroni, hauka ndo wakati ikao mndru ngutapiyo ili yadje yawahi yafunguwe, ndo wakati za ajali ziko udjiri ha windji, ama ngapvo wandru waono ukaya, e bande heli inu ndo lazimu wandru wafanye. Nasi ngaridjuwa utsena ukaya, ulo ndo wakati luno unu, hunu Farantsa, ho mdjini La Courneuve, watayarisha wafanye anniversaire yahe indépendance yahe ntsi yahatru ikao unu mwaha 40, itayarishiwa, ifanyishihe ye mfumontsi mwezi 4 yaho mwezi wa juillet, harumwa omraya, omdji wa La Courneuve, nao ngwa utamaniu, ngwa hutadjiao wanadamu wendji, ili wende watukuze usiku unu, karitsudjuwa namna ikao ndo watayarishiwa. Kabla raha nidjamanika mwana mama Esper, e gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, Mwinyi Baraka, hafanya msafara ndo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ili ende afanye propagande haya, uka ngamdjuwa uka pvanu nge na fikira uka ngwandzo ende candidat, uka ngwambo embapvi yafanya, nge mruhusu, yani kwa dhwamana wa ukaya lele ntsi ila, naye uliho ndo msafara unu, ye ORTC, wamba dingo, kwadjamdunga, oharumwa e tournée yahahe inu, kwadjaonesa amba urongozi yahusu omzungulio wahe oharumwa lesiwa la Ndzuwani. Haukaya ele wo inu, e propagande ya lazimu yaifanye, kadjaka lazimu yaitimizi kwa oharumwa lesiwa la Ngazidja ngende Ndzuwani, sha tsuwo, hatrendeza leko hondrentsa, na handza rimweneseni uka ndrongoo hama nda zinu, zinu zo utayarishiwa, zifanyiwe namna ikao ndo ya lazimu, mwana mama Esper. Marahaba mendji, risalia na dakika 2, ha ukamilisha taarifa habari yahatru, ndo utsomdjuzani ya ukaya emfumnne idjao, ye Cour constitutionnelle ngwadjo utowa ze anzima wazionao maslaha, uhusu omuhantsiwa wahe raisi wahe le baraza la mawakala lahe ntsi yahatru nana e biro yahahe. Ndo utsomweshelezani ya ukaya rangu ndo wakati ze vote zahe madéputé zarelwa, rishiya ezadjiri, rione ezadjiri, haizo ema opposition wafanya katiba ha ulipveha iyo Cour constitutionnelle ha utsaha ye raisi wahe le baraza la mawakala uliyo makati yanu yalalusiwa harumwa dhwamana zahe, ba kadjakantsi ha ndziya za haki holiho ndaho. Apvo nge emfumnne idjao, mwezi 30 yaho mwezi wa juin, ye Cour constitutionnelle ngwadjo uhalalisha ye raisi wahe le baraza la mawakala ha upvo wamsise pvontsi ha urelwa voti zindrwadjina. Ndo utsomdjuzani taarifa ikao itolwa ne Confédération des Travailleurs, yaani ndele kungumanyo lahe mafanyahazi ya kisirikali ya Komori, ya ukaya wapvesheya emhuu wahe daula ultimatum. Wamwambia ukaya emwezi 23 yaho mwezi wa juin, rilipvwa omwezi wa mars. Haizo eka itsi muhisa kudja rilipva omwezi wa avril nana omwezi wa mai, basi ngodjoona izo ridjo ufanya. Nana wadjau harumwa katiba lalawa ihundra ukaya ari emana zinu ndapvo ukaya ze recettes zahe daula zisi ntsini. Ama uholiho nde milendje wa kisiasa, wa kiankiba waonesa ukaya emana zasa ntsini ndapvo ukaya ye sirikali ya Docteur Ikililou Dhoinine, nane gouvernorat ya Ngazidja, Mwali nana Ndzuwani, warenge wandru hazi wendji harumwa ze voti zila. Ha urenga mfano, e salaire yaho wandru hazi wahe ntsi ya Komori wakaulipvwa hayina mwezi 1 milliard 800 millions de francs comoriens. Haizo, holiho, warengwa wandru hazi wendji, pvanu zambao, emishahara yahe mafonctionnaires yahe ntsi ya Komori, iheya ngayo takriba 2 milliards 400 millions de francs comoriens. Ngaridjo mdjuzani ya ukaya harumwa owandru ikao ndo wafungwa baanda watumulwa ya ukaya wafanya coup d'État ha utsaha wause pvontsi Docteur Ikililou Dhoinine. Hata mpaka ndapvasa inu owandru wanu ngwao shivani. Na pvanu zambao ye SOS de Démocratie wafanya katiba walipvesheya emhuu wahe daula Docteur Ikililou Dhoinine ha umtsaha yafunguwe owandru wanu ha ukaya holiho ndawo kwadjafungwa ha ndziya za sharia. Ngaridjo undja mbapvi harumwa onkade husu ye sport ha ukaya hari hari ngazila ya umwendzani ya ukaya ari le kungumanyo la mpira wa mndru la Komori ngwasaidilwao mali itso ntsashi ne FIFA. Haizo zandrongoo zinu sababisha bwana Turki Salim hafanya conférence de presse usiku wa juzi, haonesa ya ukaya sabuzi e FIFA ngwarisaidiao, ama hu haini mwaha worinika 250 000 dollars. Nana haonesa ukaya haini mwaha wane, eka pvwarelwa Coupe du Monde, bahi si unikwa hindru shambwao bonus ne FIFA. Ama hu e bonus inu kadjaitekeleza ye chiffre yahao, ama hu haonesa huraji ya ukaya sabuzi usaidiwa mabakiya maili ne FIFA, haini mwaha, nana wadjau eka pvwarelwa Coupe du Monde. Nana wadjau hasikitia holiho, ze ntsapvo za juzi wakao pvana gavana ona e Burkina Faso, ye Comores, ye sirikali ya Comores, wandri hawanika ahadi ya uka ngwadjo wasaidia 11 millions de francs comoriens, ama hata mpaka ndapvasa inu, e mapesa yanu, ngayo hama mwana ulo mbani, suwe tsuwa kumono kadja waswili le kungumanyo la mpira wa mndru la Comores. Said Bakari. Ndo huwendjezeza upande wa husu sport ukaya pvapviri ajali ya mauti yadjiri ho mdjini Salimani Hambu, hauka ajali inu djiri wa mpira wakaurelwa, mnadjana mdzima hadangu hapvo ntsi hafariki dunia, pvatsina udjua anamna hindrini, neza kautsonga mwanadamu yafariki dunia, sha ndo tsoka, uliho wa wakati udja, e kiislamu, yapvo hadja udja, ama nusu ngwadjifikiria uka e accident inu tsi handani djiri harumwa omdji wa Salimani Hambu sha ile onkadwa pvili, wanadamu ngwadjuzisa ukaya ndrongoo hama nda zinu, e pvanu djau djau hata ndi, hauka, sha wadiwaza ukaya, haina mndru ngeno pvahanu yandzishiwa. Handza rimweniseni tsena ukaya, wafanyishiha monano, ika omonano unu tsi monano ika utsatsaya. Wanadamu wadjifikiria uka azinu zidjiri ha namnadje, hauka e raisi mzamani, Abdallah Sambi, Mohamed Abdallah Sambi, hafa, haonana, ikao hadungana na Ibrahim Mohamed Sidi, waonana ne ambassade de France à Moroni, ikao monano unu urenge ilera wa nusu. Mahadisi ikao, si wasaya kana udjua riambedje, sha ngaridjua ukana wa hama nda zinu, karitsudjua zinu zambishihadje, au zifanyishihadje. Mfikiri, undo ukamilifu wahe taarifa habari ya usiku wa leo inu, honyuma ika ngapvo mwananyasi ikao ngena za hondjeza, mdjumwa ikao izo ndizo ratekeleza, na hautimizi, ndo humwambiani, e communiqué yatolwa ne ambassade de Comores à Paris, ukaya haina mndru ikao, haina mkomori ulo hunu, ngelazimu yafanye carte consulaire yahe, ne carte inu, eka mndru ngeifanyo, mndru ngutoa 15 euros, e carte ifanyiwe sa iyo hunikiwa, ka, e carte inu ngefanywa ambassade de Comores à Paris, ngedjo mkinishiha uka nane consul hunu, ama mwananyasi Abid Abdou nge pvanu, eka ngapvo maelezo uhusu za ndrongoo zinu, ngudjo djua urendjezeza, uka inu information raiparisa, ukaya carte consulaire inu, haina mndru mkomori ulo, uenshi hunu Farantsa lazimu yake niyo, wala intsi carte de vote, sha yinu kaisa ifanyiha, nao, hatua inu itekeleza ukaya, pvanu hata omwandoni wa mwezi wa juillet ujao unu, haina mndru ikao kadjaifanya, kana uruhusiwa yafanye makartasi mandrwa djina, oharumwa le daula ya ambassade, ani nde zinu passeport za kikomoro ne, na zadunga apvo, hauka zitsongo, haukaya randzi ndo siku za ndrongoo zinu zatekeleziwa, wandru ngwawendao ha ulemivu, haufanya ze carte zinu, na inu carte ikao yo muhimu, harumwa maranya ikao ndo washi Farantsa, haina mndru ikao, ze ntsi ikao ndo zilo pvantsi dju, mndru utayarisha upande unu ka ikartasi inu ifanyishihe, hasi shahada ya ukaya sirikali ya Komoro ngwadjua uka ngawe hunu Farantsa. Ono kamilifu wa taarifa habari, ngadjo onana mfumbili ijao, inshallah. Comme le jour de la fête de l'indépendance, danse. Djo ha uzini, utsione haya. Usuliwe, ya twaha haya. Pour ma mère, Fatima Karihila, ma grand-mère, Mariama Mbaye. Ewa, à mon village, Mbeni, à Mahame. Pour tous les Comoriens, je vous aime. Mon esprit en France, mais mon cœur est resté au pays. Nafasi wahundra, rumia ndo itsidjo ubomoha. Nafasi. Nafasi. Tu comprends? C'est le poids des mots. Qu'est-ce que tu veux qu'on fasse, à part s'exprimer, chanter notre amertume, se soulager? Ewa, washilizi watukufu wahe Radio Galère, ngarendeleo no mpango hatru, haizo, ngaridjo unike mwananyasi ya Tony, ba ngena taarifa andza ridjuze yo. Tony, ngauna mrongoo. Taarifa hama ndiyo ikao tsitekeleza ngasina semeni mbili, ngamdjo niredjesha tsikandza ndjibu mwanama mbapvi Said Bakari, uhusu eza he ambassade. Wakati kao ngontsi pia nganyi pvanu, kapvatsi mndru ikao hashindi hawono embapvi yo, namna sisi mikiro bangi wadju. Amba ndeheli ambassade yazamba, ndo ukaya, leo ha obligé wandru, mndru ende yafanye carte, he mndru atoke nzero. Heni mndru ikao kadjefanya pvanu no mwezi djao kana ufanywa kartasi. Amo nyinyi mwandru mlo pvanu ngamono ke dhwamana, ya mndru hama nduwe, yanikwa dhwamana, ya rume wandru, wotso dhwamana. Uwo widzi. Wakati kawana problème ilo pvanu hunu radio, nyinyi kamsubuti mwarongoa ze kweli. Awe nge onesa uka uwo widzi. Wakati ka wandru ala wandru wandza uwarenge ze mali, watru mapvoshoni hawo, ngwa ripreseo, ritowe ze mali riwanike watru mapvoshoni. Sha tsi ndrongo yaka ladhimu yambe hukaya heni mndru tsudjuenda pvanu no mwezi udjao, wapvakana ufanywa kartasi. Ika kadja nifanyiza hangu mnyo mshitaki. Pvanga si harumwa ntsi ya loi. Apvo wakati ukanafanya. Apvo tsikaza apvo harumwa suala isha nkabidi nyo mlo radio hunu, eka pvadja ndrongo mrongowe. Sha pvanu e problème mlo ilo pvanu, nganyina matso tsala ya unyamivu. Eka zidje za kweli na rizambe, ba entsi yahatru, kena uparo pvona pvatsina uka rirongowa. Hama nde histoire yawo yi président rakanaye, Sambi. Nga wandru kao ngwadjuho, welala haye, ha wakati kao hapviri haramba ndrabo. E mndru wa maudu ngaridjuko dudjuho rimvote tsena. Ye pvantsi karileme, e djoko tsonge ntsi yahatru ende pvanu di. Ndasi wasi. Apvo ngamtekeleze suala ya tsikaza apvo, ngamkazo ye mna habari nako lazimu niwambe, ndo, nde habari yahe telefoni ya Komori. Ye telefoni ya Komori, tsikatsi dja pvanu tsizamba ukaya telefoni ya Komori. Ngenda hunu, pvaka pvadja pvahe muharibati, ikao ari mafitina. Na mwishiendo, mafitina wapvira, wahenda wanu, wandru harumwa e réseau, ikuvreo, ye réseau ya Komori yedja hunu, wende wambia ukaya, apvo eka mrantsi yere ze pesa za Komori ngazenda hunu, nyinyi ngamdjola hasara. Baada rihundru information iyo, sha rirudi pviri hata na umwe na mshe Mngazidja, nde yadjuwa ze ndrongo izo wakarambia. Rishindi ripviri hata ye telefoni ya Komori ngendao. Apvo nge ngapvo wandru wara wadingo pvira wepvu wandru zubuha. Wambio ka apvo mndru urenge pesa yahaho dje nufanye djau, nende harumwa ordinateur yahangu nifanye djau, nifanye djau. Eka hundru pesa ya Komori. Wakati kawe ivalidé wa Komori. We mndru Mkomori. Isharije wa hula Komori. Ngiyo na biashara lidjana, huma djana mali ya shikomori hore wayo. Utsikiri huhadalwa. Heni sa udjo taha harumwa e telefoni yahaho ngedjo henda. Pvwizo nakandza nimwambiyeni uka e telefoni ya Komori, ngendao hunu ndro, heni wandzo, na pveshe mwananya, ya mwere pisi, ye hidja ngedjo henda. Apvo tsikaza apvo, izo nde ze habari zangu kwezi. Marahaba, mwananyasi ya Tony. Haizo mwananyasi Ahmed Abdou Hadji Usomhono, kanga djoka ndrongo zindji zambwa pvanu, sha hususwan, wandru wahele djuwa mlaka, zidjao nge lazimu, Sambi yake candidat coûte que coûte. Ahmed Abdou ngano mrongoo. Ewa, marahaba mendji, washilizi wahe Radio Galère, salamu na amani dju yahanyu. Mimi tsina undjia harumwa ye ukaya haka candidat djana, djau na djau. Pvanu, iyo ibakisha na destin, ibakisha na wa Komori. Pvanu, uhara ngo ndahu. Ha? Haini Mkomori ukaya ngwandzo avotewa. Nende msandzani, ha? Unisa ukaya kweli. Rika hamba ukaya hamba ndrongo udjana kadja zitimizi. Ne wa Komori amba ndaye, yawo ngadjo kahamba, si karina udjo fanya kudeta, i kudeta hatru ndeze voti, wenda harumwa ze urne. Yawo ibakisha na wa Komori, destin nge wa Komori, ndo djo ka mtsungu, hau ka sha tsi mwanadamu, hau hindri. Mndru ngudjo fanya campagne, yahahe mbali. Ngonelewa kwa yatsi ya matsi votewa. Sha zo nazo ndjibu harumwa zo mwana ma Tony hakaonesa pvaha inu use carte. Pvanu ngarisongo dja harumwa ze radio zinu, ramba ndrongo, ritowa, pub, sha isikandza na mambo kaya, ntsudjuwa. Parce que pvanu erreur mingi. Ya ukaya ukana telefoni, puce ya Komori, mimi ngamina tsi bala ta udja hunu. Sha, ngandza ukane, ani, crédit, ika tsi parwa Komori, yapvo mimi ngamrengo zindji, ani, ngamrengewa mendji, e makati. Sha, eka ze ndrongo izo mwana ma Tony hazamba pvanu apvaha inu. Izo kweli, apvo kweli apvo ripvono. Parce que erreur mingi, yo tsi za leo, yo za randzi hale. Erreur mingi, Mimi tsikaniyo, eka ngamdjo hunu, mndru lo Komori unipara, sha emba forfait, yo, ani wenda dja hama essence. Sha, hama indizo mwana matoni hazamba, makati la ravira ukaya, mndru ngu rengo hama mndru nge Moroni, alhamdulillah. Napvo, eka kweli, ngapvo wanadamu, wende watra ndrongo za fitina, wandzo waminyeze ndrongo za lazima rihime rimhemreme hitima, ba wo tsi mndru ko lazima yari, parce que yapvo vraiment, hi reporter ndrongo. Sha, eka izo kweli, mndeka mndru ngu, parce que kapvatsi, mi ngaminizo yapvo randzi maudu, amdjuzi ta hindrini, ne au moins, eka uhatungwa, ode ukaya, mimi niwapare, o lazima nipare, basi ngedjo ka rahisi. Marahaba mendji. Hamid Abdou, hama de heli wazitekeleza izo. Upande wa here mingi, yo upande wa ukaya wewe uparwa hula udja hunu, eke we ngorengewa, kutsurengewa. Olole hula ye para, ye consommation nge tsingo henda hama do wakati ulo Moroni dawe naye. Sha ye ze habari ngizo zoka mimi ulo hunu, ikatsi mpara hula, dapvo ikao ngamrengewa. Iyo nde ile ikao ngiyo sha lolo hula ye upara, apvo ifaida ndiyo, mwana wa Hamid Abdou, yo lonezera lidjana hula hopara, wewe, ifaida ilo yapvo, ndo uka ngamdjo hadisi za hangu, holiho ka wewe utowe diero, haini wakati, ule carte hunu, upare ulo hula. Ok, marahaba mendji. Haizo apvasa ngarinjia harumwa mtsantsa uwo wahe zahusu e siasa, hada lingari nkao Gigi o mrongoo, Gigi ngao no mrongoo. Marahaba, tsikandza juste ni, bon, besero mi ngodjo releza halafu si wasartso helewa. Sha mi tsikandza nambe upande wa Toni ne uka kartsusubuti hamba ze ndrongoo. Pvanu lazimu ndrongoo za information zinu rido fahamu. Mana mndru ishiya ndrongoo zambwa, hata zandzihwa. Eka uhankuliya uzitangaza no kudja zivérifier. Uhambwa pvala ngofanya korka bandi. Hau ukaza mndru ndrabo. Sha ngandzao ze information mndru ado tahadhari zo mndru atowao, mndru atsitso djedjeza, kapvanu mi de wambo ze sibuzi. Mana ngapvo sibuzi na sibuzi. Yo de, ndo pvanu kandza ndjo ka, karitsi wahara, mfikiri karitsura mndru. Kapvatsi mndru rimrao. Sha karitsuhandza retowa information, maudu ridjera mbwa pvanu nyi hamba ndrabo. Tout à fait. Voilà. Halafu mi nakandza nambe harumwa ezambishiwa heze voti zinu. Kweli ngapvo msadjadja. Harumwa ze voti zidjao, hele, pvanu ngapvo wasaya ambao naritsotulilia rione namna zidjo hudja, eka rihundre bahati ritasha itswa ngaridjo utriya. Sha esuala itsobaki wiyo. Enga mtosha itswa mwende mwafanye. Eizo mwandza mbadili hindri. E programme mwaibali ya ndayi. Sha tsi ndo tsoka namnivoti ba mi udjisa. Au namnivoti ba mi. Donc, na karitsuishiya harumwa wandru walo makandida. Leo, mndru udjo na programme yandzo yauni yentsi yahatru. Sha pia, wadjo wetsaha ruhusa usoni mwa ola mtawalifu urikandamizo. Ka, eba ngoniono kiasi ya mndru shinda nibaliye entsi haudafi ze haki zahaho. Sha kapvatsi wambo ka amdjo bala siasa. Ya udafi ye Mkomori. Udafi ye Mkomori. Baike maudu wewe mkandamifu udjo nre mabunduki. Ya ndo pvahanu nandza relewana ndo ka ze élections za 2016. Ubadili ndrongoo masiwani, de karihundru wandru hau mndru shujaa, udjo subuti, yambe, yadjitekeleze, uka eza fanyishiha zitso za haki randzi zamani hata leo, ngudjuwana nizo. Sha tsi ndo hamba bahi, mana ngapvo wendji wahamba no, kwadjafanya, Izo wahamba. Hata kume baina harumwa djana, na izo wahamba. Sha ngarandzo siasa idjo hau, ambe se, ze voti zepvira, ngudjo djaliya wadjao, walazimishe ze ndrongoo zibadilihe ba, reta mbahuma wendesao ze sirikali zinu, ambe se nde ze ndrongoo zidjo badiliha. Marahaba, marahaba. Narishile mwananyasi aripara ngari nkaliyo mrongoo. Mwananyasi ngarishiliyao. Marahaba, mwanama Hussein waliho, wabipata kinji wo wishiliya, mwanama Sirari, Gigi, Said Bakar, Ali Taufik, nana mwanama Mesmer Swali, Mesmer Maruf, Nana, ema nama Mashabu ngani mbushoni, tsumu ndzema ya hayi, nono nama ikao ngu harumwa plateau wakati unu. Ama izo nakandza nambe mwana Matoni, uka mwana Matoni, neka izo urambiyao ngizo za kweli, hauka rikali ya wendji ikao wadja harumwa plateau iyo, hama nde mwananyasi Fadi Swalihi ikao harinosa madji ikao, e madji ya utsi madji ya uzima nyuna pedje undelelo, harinosa madji ya kweli ya ukarangamize vacances ya unuma, uka tutatwa mani de shama la mbwa umsafara mwema. E Toni, utsidjuranga telefoni ya ndrabo pvaho ba, ndile mwa udjona de, ye mudja mwera mandrabo. Nde suala langu la pvili namkena ni mwana mahera djuka na, ni mwana de zahi ambassade. Ye ambassade, ngudjo ya obligé, rimbese 15 euros, ende yarenge ze tsumu, na eka tsushi neka zi passeport zatru zihisa, ya utsoreme ya mhori ripasi, ya mwe passeport ila yahisa. Nge ngudjo obligé lelo rimbese 15 euros. Lelo inu ngasi Marseille, katsina bureau ya consulat, sha rantsi mamba nyumba ya ukantsi, na pvo ngasina consulat Mfarantsa, hata unu mwaha kamili kwatsuhundra mnafuko wa mawachara wa 300 euros par mois, wadolipva sha wazima, mpaka hanu wakantsi hata idje ndo lelo, lelo inu ngo obligé ukana rimbese 15 euros, isukana carte, kana udjuwa ufanya manongo, ba inga sona ngasina ambassade watru wo, ikao, kayetsi dhwamana, tsena yetsi dhwamana. Passeport yahisa hatsushinda matampu ya mndru pashilia. Marahaba. Mwanama, rausi kupe. Ngawe yapvo? Ngami pvanu kwezi. Basi kandza nwambe hadisi mana utsidoni vumbuwa na wandru. Karadhu mkana baraka. Farid Swalihi, Farid Swalihi. Mimi Toni, mi Toni. Djawakaya mimi, eka Farid Swalihi ngo mvumbuo, hau djama ndaye, wao ngo wavumbuo hukaya warengo wa Komori mapesa. Mfano, hau wamhadani ha ndrongoo ikao zihusu mali. Mimi zo namwambiyani bo mwanama, ndjamwambiyani, zinu nakomwambiyani, ha ndrongoo zahusu mali. Apvo zinu ndo nasukandza nambe. Wenge uka utsini renge, hunitsanganya na mndru yahada wa Komori, hau wandru wahada wa Komori sababu mali. Ba zinu katsina mali bo hari mwanama. Izo ni za habari. Bo hari mwanama Toni sha karadhi ukana, yapvo, ndo zinu ukana, nguna ndzeke zo urambia izo za kweli ba, haina uruna ndrongoo tsidjo radjiwa ba dja hama loka za paro reisi, yana mbushiriyo, ike izo urambia, zike kweli ma udjo urambie zo ka, ndje marahani zo, zina ka ukwete mwanama Toni. Marahaba. Marahaba, mendji pvao. Marahaba. Ali, ngaro mrongoo. Merci Hussein de me donner un peu la parole parce que je crois que tu m'oublies un peu sur ce plateau. Ah, non, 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 je crois que je vais finir par ne plus venir à la radio parce que je suis venu, je crois que je sers de figurant. Moi, je crois que je voudrais revenir un peu sur ce que dit Guigui, ce que dit Guigui. Non, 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 Tony et Guigui, puisque Tony dit qu'on est là, on a peur de dire ce qu'on pense. Non, c'est pas qu'on a peur, Tony, mais il ne faut pas oublier quand même qu'on est dans une radio, on est là pour informer sur ce qui se passe. Donc, tout ce qu'on dit là est vrai, je dis bien ce qu'on dit, puisque ça tient que de nous-mêmes. Après, on ne va pas se forcer à dire ce qu'on ne sait pas. Donc, Guigui, il a tout à fait raison sur cela. Maintenant, pour ce qui concerne la politique comorienne, Tony, je crois que si on doit empêcher Sambi, il faudra empêcher Azali, il faudra empêcher le général Salim, il faudra empêcher Mamadou, même s'il est de chez moi, il faudra tous les empêcher. Donc, sur ce sens-là, Tony, je crois que d'un côté, peut-être tu as raison, mais d'un côté aussi, tu as pas raison de taper que sur Sambi. Si tu dois taper, il faut taper sur tout le monde. Parce que je crois que Sambi, il était au pouvoir il y a 4 ans, maintenant il n'y est plus. Donc aujourd'hui, il faut taper plutôt celui qui est. Donc moi, je pense quand même que ce que vient de dire Guigui, tous les candidats, ils n'ont pas de programme, Ahmed Abdou. Tous, ils viennent nous voir sans programme. Sauf Djoua, hein, d'après les informations du président de Djoua de la région. Donc, il faudrait plutôt de chercher à comprendre, Hussein, de savoir le programme des candidats, parce que des candidats, je crois qu'à peu près il y a une trentaine déclarés, Hussein, à l'heure actuelle. Donc, moi, j'aimerais bien quand même, comme vient de dire Guigui, que ces gens-là, ils puissent se déclarer non seulement candidats, et en plus, Ahmed Abdou, moi je voulais te poser une question. Est-ce qu'il y a un président actuellement qui s'occupe de ces élections, hormis la Cour constitutionnelle ? Est-ce qu'il y a quelqu'un justement qui s'occupe, puisqu'ici on sait très bien qu'il y a un président des élections, ou quelqu'un qui s'occupe des élections, est-ce qu'aux Comores, à l'heure actuelle, il y a quelqu'un qui est chargée de, voilà, d'une commission qui est chargée, voilà, de s'occuper des votes. Donc, moi, je pense quand même que cette vague de candidats, moi, pour moi, à l'heure actuelle, ils n'ont rien à proposer, Tony. Donc, alors, avant de taper sur Sambi, je ne veux pas faire le grand défenseur de Sambi, mais il faudra taper sur Azali, il faudra taper sur Mwinyi Baraka, que Mwinyi Baraka, ça fait, ça fait. Shezo nakandza nuhambie mwana mali, awa waha inu hamba ntsitape harumwa Sambi aeche, apvo tsitape harumwa directement, harumwa Azali na Sambi. Naritsoambuka uwaili wapvira. Ika ukaridja una ndrongoo. Apvo nari wa éliminer si wa Komori, rirenge watsu paro pvira. Awe hadisi dja clair. Ok, marahaba. Merci Ali, hein. Donc, Mohamed Manswabu akatsaho mlongo, idje zirari. Mohamed Manswabu, utsaha pvanu pvalo micro, rongoa mlongo, ba haulu tusomo wano ka. Salama na amani, djuu lahanyu na tsumu ndjema, kanga salama mwezi wa tsumu. Mfikiriza ndrongoo ngizo zindji sha, ilo muhimu, mitsi djwandza nesheleze Gigi ya ukaya, opvanu zilo pvanu, kapvatsi lo namba uka ngaridjo ka uwafanya uka wadje wabadili, nge bidi sisi, rende. Nge bidi leo, rende resheleze mkomori, rimwambie za sabuzi, yo nde mana sisi. Rafanya mparo wa sabuzi, ramba ukaya, ngawambao ri programme, e programme yo tsi mafitsi, e programme indi no, ngamdjoka kwatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi hazi, kwandru kwatsulipvwa, yo tsi, e tabu ketsi yapvo. E tabu nge bidi baada maha 47, na maha 17 raka utsindzwa, upvandza dja pvanu, kapvatsi wa mzaha. Namfikiri ukaya mwana Magigi, ketsubidi leo rike harumwa ritso dola umu. Leo narende ngoishiyo, tsoi, djuwa ngotsaha hambilwa ukaya, hende no kadjafanya. Hamba ngudjolekeza mararu. Ngaridjoka umuzisa, si ngaridjoka humtsandzani. Raha karidjadjitekeleza, mana e programme yahatru, raha ridjitekeleza, ngarambwa ukaya, wambe ntsi yahatru masiwa mane. Epvandza bari ndrini watsuandza leo, eshane shivumbulwa, ngambulwa are article 13, ngamba ukaya, fundi yaka raisi Sambi, ketsumzie keka ende. Pvatsu si ngarambwa ukaya, sha raha wandru wedjambe hali yo kaya pvanu yeze voti ngazendo ngazidja, iladhimu leo rambe udzima wahatru, pvanga wandru watsu urambua. Leo ngarishia ukaya, djuwa, ye président hele djuwa, hende haka uone balozi wa kifarantsa, Moroni, he maskini. Uwo, bil hakika, nge rikwanza rambe kweli, nge ngapvo hamu yaho wananyasi wafao, ikaubidi, yapvo nge ndo akwenda, yarengeze ukaya, ngamtsaho nende nake raisi, epve ngapvo pvatsike tabu. Mndru djuwo ikaulazimu ambwa enda hamwe randzi, rambe heli ridjoka ufanya, rihundre le dalao lahatru, mana wende watsongeza rilo pvanu, beka kweli mimi Sambi no wasaya kweli rile mbapvi warinika randzi ngasi maha 40. Narikubali. Narikubali dhuluma yahatru si wasaya rafanya mparo ukaya, nge bidi rende maudu, ngarikubali ukaya ye mkomori, hadjidhulumu. Ngapvo wananyasi wadungu amba ri karitsudo zamba, ngarizambao, karidja paro haraya, uka si wa Komori, karidjadjidhulumu. Sha si ngarambwa ukaya, ye dhuluma nkuu, ikala ntsiza, ye daula Farantsa, ukaya inde yarenga ye mapesa mendji. Leo namzidjuwe, ngapvo wandru watsudjuwa, pvanu ridwa ufikiri, hari 35, pvanu tsi 35, 13, nde mba hindru, yo nde mba hindru wananyasi, za ukweli, yo mapesa mendji, pvayambwa pvanu, ngoishiyo kari 5 milliards, 5 milliards djau, 5 milliards yapvo yo 10 millions. Epve ngapvo ngamwona, ukaya yo tsi mba hindru ntsashi, sha ngaiwafaidishao. Rali 13 izo nde zahatru. Izo ngapvo wandru watsuzidjuwa. Bahi ye, izo nde mbapvi wananyasi wanu, watsingo utsaha randzi wahenda, wadjo hudja tsena, watsingo enda we, mwananyasi aka pvanu, hamba ukaya nge bidi wandru wambe affaire ya hemone. Iyo ngiyo muhimu. Pvanu rizambao pvanu, pvanu tsi Kadhafi bahi tsi nde yakandza eza, yafanye mone. Laurent Gbagbo haka afanye mone bahi. Yo pvamwedja neze ndrongoo yaka utsongeza, Alassane Ouattara, yende yaninkiwa, yende yarume. Leo ze ntsi sita zilo harumwa indi ngwao udjuma utwalia, nene ze mfukare. Epve ngeyo wandru walo izo le dasi, yo nde mana ukaya, si ngaramba ukaya, naam, upande ukari roho harumwa emone, yo ngiyo muhimu, sha amma uliho raha kapvatsi wandru wahe ezi, ngaramba uka ndrongoo ya handani karirenge, ngapvo suluhu yahatru ne daula Farantsa, sha amma ngapvo upande wahe mone ke lazimu rinégocier, rende hata omwe rido kana mafunvu 60 yo handani, sha nge bidi rohe, naam. Au kakena ukiri, karitsina mone, apvo ngaridjo uone, ngaridjo ka urohadje, ka ngaridjo ka ukana, apvo ngamkazo yapvo sha amweshelezo Gigi ukaya nge bidi rende, marahaba. Hata Daesh ngwaone mapesa hao, zirari. Marahaba. Marahaba, tsipvesheya marahaba washilizi waridunga rangu wakati ule 3 minutes. Halafu, mimi zo nakandza nirudi niredjeyi, ndizo zatekelezewa ni Manswabu, pvingeni ungatse dji, haizo le suala ikao hali Taufiki haliuzisa. Haukaya, o Wakomori, he jimla hao, kapvatsi harimwa djana, ari maraiya, ro wandru wa siasa, wadjuwao e sharia shibaliyao entsi yahatru. Harimwa djana, kapvatsi waili wadjuwao. Eka pvanu ngasi harimwa sharia hindrini. Halafu, leo, izo Toni yazitekeleza, zaka urudi ziungwa dji na Ali Taufiki, be sha pvala waka hamba ndrongo ndzima, sha waka uramvua yana fleshi. Ngayonesa ukaya, Ali nguonesa ukaya, e pvanu, harimwa zizingiri zinu, harimwa shehidza shilio, harimwa mkontsi wahatru, hamva wa kisharia, enga pvo wandru waremao kwa dzitso, harimwa eza tsongeza ridjo uka, harimwa amani, ridjo uka harimwa swilahi. Hauka pvanu ngasi harimwa umani ikao, ntsuvu mbwe maha yapvira, sha hata leo rizambao, pvanu ngapvo wandru wahudumulwao hunu wasomao harimwa likoli nkuu yahe Farantsa, ili wadja usisindia ye mabunguo yahe ntsi yahatru. Halafu, eka leo ngarivumbuwao maprezida na mkiradhi, pvanu karitsuvumbua Sambi haka ngarimuyengao, sha wowo ndo wandru wakao daina Azali wakane furswa ya ho ubalia entsi, ili watriye mishindji ya amani, ya siasa, ya développement, ritowe ze taabu zinu ziremao entsi. Basi harimwa izo, watsodjikontante, wafanya ndrongo pvoko ngamhambiwa harimwa e sharia mshindji yahatru, eka ngapvo mwanadamu, udjo shinda yaisome hata ikamilihe, yaelewe izo zandzihwa. Apvo uzingamanyifu pvoko, eka ngapvo wandru rawavoti, walo harimwa e parlement, nda inu ambao chambre des députés. Irudi tsena ngasina maministre, ngasina wanu tsena, wandru wa hale wala waka ma président de l'Assemblée, waka ma président hale, ikao wondru waka ubidi ke ngwa constituewo, o mkontsi unu dungo hambwa massage. Ewa wandru ikao ngwadjuo ze taabu zirema yo Komoro. Ikao ngasi harimwa wamivu wa ukutuzi na dhuluma, zila zahambwa pvala zahusu e mapesa, izo ntsu zivumbua, hauka pvanu, e programme, ikao ikaubidi, wandru waitawalise rangu, wandru watsahe imani, de amani rangu. Ani yo de mkontsi ze sharia, sa ila, zila développement, zila Gigi pvanu Gigi ngena haki, sha eka kapvatsi ngamwambioni. Mndru natsukana programme yedjo uzidi ya États-Unis hau ya Shifarantsa, eka karidjatowa utawalifu, ratowe mabunguo, radjuo ukaya ngasina mkontsi, ngasina sharia ikao, harimwa zontsi zinu lo hunu duniani pia, wo ukantsi, harimwa mikontsi ya kisharia. Esa ila wandru washindane, moni mwa he ntsi, waonese wala wajuzi, no wala watso wajuzi, sa ila ritsunguwe, o wandru ikao, o waraia ngwadjo uwanika, e mamlaka, ze mamlaka za ubali ye ntsi, badala ya izo, ritawaliswa msadjadja, yo de mahala pvoko ngariremao, tsena haku haku, uzuki watru Azali, na fundi watru Sambi, nano washangiriyawo, ngarionesa ukaya, sisi ngasina mparo ikao riufanya, na ngaripozeo masuala yahatru ndapvoko, eka karidjahundra swilaha, namna ya ukantsi nasi ne Mfarantsa uriuliliyo maprezida, uridungu harimwa eshipvandre sha ntsi shahatru. Yarudi yaronge mbazi za tahara, yaliso wasaya wala wariuwao, yapvo karina uhundri ha shauri, harimwa Ikomori, zo ndizo nakandza nionese pvanu. Marahaba zirari, kabla unika Said Bakari na Gigo Mndrongo, na rishilo wananyasi waripara, mana ngwao pvanu hale. Wananyasi ngarushiliyao. Naam. Ngarushiliyao Fahari. Marahaba mendji mwanama Hussein. Pvanu mimi, ndrongo nakandza nuzise yapvo, tsidjo handza kangedjo mkinisha pvwafanyiwa débat usiku, ridjoka imana hindri, sisi wa Komori, eze twabia zahatru, no mwambo wahatru, no mfasiri wahatru, sitsodo hamba ndrongo zilo kinyume nizo dunia wafanyao. Ngamrengo mfano, harimwa le suala lavumbulwa apvo ne mwananyasi Tony, ngoko ngamono kama ngena haki. Lahusu ye raisi yakaya Sambi, lahusu ye tournante. Pvanu le kalima la tournante, linu kalidjafanyiwa Komori. Le kalima la tournante, linu kalima lienshiyo harumwa e dunia. Eka hwende harumwa ye Conseil yahe Union Européenne, ye tournante yinu yo ufanyiwa ne Conseil yahe Union Européenne. Aux Nations Unies, ye Conseil de sécurité yahe Nations Unies, ye tournante inu yo ufanyiwa raha idja dja Komori. Ye Union Africaine waheya na tournante. Basi harumwa ye dunia kamili le kalima la tournante linu, kudja paro ishiya mndru yakaya wandisa ka ngarifanyo tournante ngasina wandru 10, pvwatsoka mndru mdzima, eka havotewa raisi, yaredjei tsena yake raisi, harumwa ye tour idjo udunga, yado tourner yeshe. Izo kazidja paro mkinishiha harumwa ye dunia, badi owasoma wa Komori wandzo warengeze uka Sambi yapvo yahenda yaka raisi harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Hari ngwandzo tsena yende harumwa ye tournante ya Ngazidja, na pvo riwakinisha ka ngapvo Ngazidja, ngapvo Ndzuwani, ngapvo Mwali, hwende harumwa ye tournante ya Ndzuwani uvotewa président. Iyo paro mkinishiha ndapvi harumwa ye dunia? Mndru yandjia harumwa ye tournante yadja, yapvo eka ngwandzo yende harumwa ya Ngazidja, yapvo ngutsudjuwa hende harumwa ya Mwali, yapvo ngutsudjuwa uvotewa yake raisi wakati wa Mwali, yavotewa tsena yake raisi wakati wa Ngazidja, yende tsena Ndzuwani yavotewa, yapvo fasira pvo tournante ngiyo ndahu, le kalima la tournante, linu tsi kalima la kikomori, linu kalima lahe dunia, ye Union Européenne kwa ngwafanyo tournante, ye président ko uvotewa haka président wa Union Européenne, ye roha, mpaka ezentsi zilo yapvo zitimizi pia. Mezi 6 hayina mdzima. Mezi 6 hayina mdzima. Sha kuna uparo ishiya uka hari leo mathalan apvaha, rende rivoti Giscard, nge président wa Union Européenne, uka apvo wakati ridjoka henda harumwa Espagne, Giscard ngudo poser candidature iyo tsena. Kamrantsi. Ndapvanu ngampatso wandru wa aibu wadjeni waangaliya we Komori yahatru, waishiya uka Sambi ngwandzo yende harumwa ye tournante yahe Ngazidja, ba hata juzi, ye responsable wa Union Africaine haka obligé yarongowe harumwa eze radio, yambiye Sambi kakana ukiri ze ndrongo izo, sha ngaridjuwao, emana afanyo heli iyo. Ngwandzo yazalise mdahu madanswili, wazalihane nkodo, ili wandjiye rapsha, yatsambaze masiwa hatru. Mana pvanu ye tournante inu wakati yaka ufanyiwa. Sha izo Wandzuwani si lwa mkosiwani, Wandzuwani kwadja mruma, afanya izo. Wandzuwani kwadja mruma, sha nde parti yahe. Izo nazo nambe. Wakati tournante inu yaka udja itwa mwe sharia mshindzi, inu ngedja tsombwa ni mndru mdzima. Inu wandru waonana Mwali, waka mvurano, waka utowe fikira, nde représentant mu Mwali. Yaonesa kama narifanye e tournante inu, ili wadjuwa ke mu Mwali yake raisi. Eka Sambi hamba ngarifanye tournante heli yandzao, yapvo kapvana paro ka mu Mwali yake raisi. Emana ikililu ya luho président ndapvo walwe tournante inu. Heli Sambi yandzo yambe, yapvo idjo uka président yapvo, ndo idjo uka président, apvo apvaha noritsona ngo mfano, eka ikililu apvaha walonezi. Hapoze candidature yahe, ngena madjeshi yapvo. Indo pvedjo ka ushinda ziye ikililu ka ngwandzo yarenge uprésident za nvuu yake président wa mwitu ra Ngazidja. Eka ikililu nde harenge ya Ngazidja. Hende tsena hapoze Ndzuwani. Yapvo ndo pvedjo ka uziya ikililu yatsirenge tournante ya Ndzuwani tsena yake président. Eka rende Mwali tsena. Indo pvedjo ka uziya ikililu yapoze candidature yahe yarenge tournante ya Mwali yake yapvo ndo tournante yeshe. Emana raka ufanye tournante iyo, ili rizuiye mabaya yao. Na Sambi nguzidjuo, wandru walene nao wasomo ngwadjuo ka iyo kedja paro mkinishiha harumwa ye dunia, mndru ado zunguha yeshe harumwa tournante. Basi namkerazi, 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 eka ngamwandzo mwende harumwa ze mbwana, wandru wahe Juwa watsahe Mngazidja. Ulo harumwa ye shama shahao sha Juwa, wamshangiriye, wambehe, mana kapvana ukosa mndru ulo harumwa Juwa, utsudjo shinda yarenge dhwamana zahe sirikali ya Komori, randzi Sambi yashinda yarenge dhwamana ya sirikali ya Komori. Basi izo ndrongo zitambisha wo wanadamu. Ze ndrongo zinu, mtsongo ripatsa aibu harumwa ye dunia, uka tournante mndru mdzima ngodjo ka uka pvwa ndo tourner, yo tsi mu ya shikomori, sha yo mwe ilo harumwa ze institutions internationales pia. Marahaba mendji, mwana Hussein. Marahaba, mwananyasi ya Fahari. Said Bakari, ngano mndrongo, mana utsa. Oui, oui, mais c'est ça. C'est ça. Ah. Said Bakari. Mimi tsikandza ndodje upande wa usu kaya, mwananyasi Tony, hamba ngasi pvanu ngasi wahara. Ngamfikiri uka mbe se hadirwa. Hauka, hadjo, nge kweli, ngurambo ezo, eziliyo, hadjo amba ngarongozo wafuma shishiyo. Ani watsoishiya. Ani zoramba ukatsuishiliwa. Izo, upande wahatru. Yo nditsena tsikandza nambe ukaya upande wahe maraisi watawaliye ntsi yahatru. Rwavumbwa. Wane maraisi wanu, ngasi pvanu ritsungo tumwa manani, uka ula hebi, ula sisi, ula huza, ula fanjau. E maraisi wanu wesa riruma, wandru wanu, wakati wako harumwa yezi, haina mndru ngena bila yahahe. Yaheze ndjema zahahe, neze mbi zahahe. Ze ndrongo izo, karitsushinda ratafautisha upande uwo. Wa ukaya, kaze ndjema ngizo zindji, na rifanjao. Sha riwakinisha ukaya, haina raisi kawa tawali entsi ila uliho entsi yahatru ipondesheya, kapvatsi, au ka ngaridjuwa uka, Azali waye, nde raisi wahe Komori kao, Katsina mba hasari, eka tsi nde ze riali 10 za université ya Mvuni. Yo ne mbano ngaparihaniha, ya natija yundra. Sha maraisi marwa djina, ngwaona izo wafanya, ngwaona izo, wala, ngwaona ze ndjema wafanya, ngwaona ze mbi wafanya. Yo nde heli, haina mwanadamu tsoka heli yo. Ah, marahaba, Gigi. Ah, mdjoka mfupvi, mana mdjoka wakati usaubiri. Yo nakandza nambe nde ndredjeyi suala yahe programme. Hauka, apvo harumwa studio pvanu, ngapvo ambao ka ngasina programme. Pvanu programme tsi ndo mndru alo nayo hitswani, hau ndiyo mndru ayi hantsi izo wandru wahahe hondani wazambao, sha ndiyo wandru wahadisiyo ne maraiya. Ndizo wandru wadjo wafikiana ka nyi maraiya mridhi ze ndrongoo zinu. Na iyo amweshelezi zo ka muhimu yahe programme. Pvanu nina mdzima ndasi mtsamba narende, ba nrehenda, muninika, amdjo hauwa. Izo ndizo ina mdzima yambao. Wala, sha, ngo hauwodje, wena ndo, wende, ai. Ndetsi ndjitekeleze, mwanama. Yeah, endelea, Gigi, endelea. Ngo hauwodje, ha, utsanganyihe na ndo, uripvehe nda. Izo pia yo ndeze ndrongoo za programme. Au kanga si d'accord, ka ze taabu, ze constat. Pia izo rifanyao zo ndzima. Ngasi d'accord harumwa upande wa ze constat. Sho pvanu ritso d'accord, ndele dalao. Ali Swalihi hakaya, amfikiri ngapvo wendji wa mheshimu, ka hafanya ndrongoo, ngapvo wasa waka humrema, ka izo, e namna wafanya, tsi nde namna risi radjofanya. Sha nge zika zihadisi ha upande wa programme, wandru waelewana kabula, ambe se ridjo kare nde hule hana pvala. No, tsuka pvo kadjakana fikira ya utsaha yelekeze masiwa. Wanu wapvira zi Azali, Sambi, no wasaya, Sambi hadja na programme yahe, hamba ngutowo unayi, ze nyumba za nkatsa, ne izo pia, ngudjo lekeza, sha, rendo fanye bilan, karidja waswili yapvo. Yaani, kaitsuhandza maudu, mndru adje ambe, izo nafanya ndizo nashinda. Sha ushindi harumwa ndrongoo hindri wakandza ufanye. Sha ika utsuhenda udunge, hele upashiya wende, heni udjohenda udjo amba ndapvo nashinda. Sha ngarandzao, imana ramba u programme, ritwalii na kabula, iho randzo rende, hauka ze siasa zapvira, randzi wakati wahe mkolo yaka directeur ta leo, kazidja ripveha pvanu, karidja hamtsu hudju. Mimi nafikiri kaya wakati usa usongo, aridjo uhundra wakati, ridjeleze, hauka pvanu yaka uvumbula, uka nge hunu ngena programme, uwo ndami na maswabu, si ndo rilo hunu ramba ka ngasina programme. Halafu iyo, haudjibwela le suala la handani, uka ngaridjo fanya ndasi na ndo. Sisi, nami na maswabu, no wandru ikao ra hunu Farantsa, ikao ngwao pvwadzima nasi, no walo Ndzuwani, Mwali, hata iho Maore, ngaridjo uzifanya no Wakomori. Haka kapvwatsi mpango udjo ufanyiwa pvwatsi no wenyi. Iyo nde mana rafanya inu yambwao appel. Apvo ilo nde le djawabu la ngaridjo fanya nasi na ndo. No Wakomori, ra mshe, ra mme, ra muhuu, ra mtiti. Ilo nde le djawabu la handani. Ela pvili, ngasina ze programme, reka nde harimwa misomo, ngaridjo zitekeleza, reka nde harimwa ze mali, ngaridjo zitekeleza, reka nde harimwa le tumo, ngaridjo zitekeleza, sha mimi ngamono ukaya, wandru wadjiuzisao baadhwi ya masuala, na wakaye harimwa mkontsi wa ufikiria na utwalii. E mipango mathalani yahe défense, ayi ngaridjo fanya namnadje. Na yapvo izo pia, sisi namna rahantsi, seke kapvatsi ndzima idjo udjuwa utrilwa ndziani, kabla raha ridja fanya résolution yahatru na weyi urimenyeyo, heni yo yandzo itrilwa ndziani. Iyo nde mahala pvoko, eka karidja zifanya sontsi si Wakomori, razifanya rakubaliana. Sha beshe uono kaya ngapvo 90% yo ngodjo ona e tafauti yaheze voti razifanya 1974 ukaya rika wanane harumwa djana ndo raka utsongeza, ritsambaziwa hata leo. Epvenge, eka karidjafanya namna rahauwa ze fikira zahatru, razitawaza, ratowa utawalifu rangu, esa ila rawana, rafanya e développement he ntsi yahatru, ngamfikiri ka ngaridjo djihada besha mndru hadja na mabuku ikao ngayidjo fanya volume ya, je sais pas, 1 kilomètre carré. Kuna ushinda harumwa ye programme iyo, eka kutsina entsi yahaho, eka kudja recouvrer e souveraineté yahaho. Halafu à partir de là, ndo udjo ushinda uwahe programme ya ubaliya ntsi. Marahaba, Ahmed Abdou, nusu ya dakika, haraka, haraka. Ani, izo ndzo nambe ukaya, harumwa izo Gigi yaonesa pvanu, programme ikao zandisiwa ni Sambi, ibidi lazima itimize Ikililu, sha afanye zalingana naye. Yo ndeze ngozi djo ukaya projet, mndru kashinda ifanya leo atimizi, na we hadja neze matériel, heze ndrongoo djo ka projet, yo handisa, première phase na deuxième phase, hata waswili e finalité ya projet, yo montsi. Eza handani handza ndjibu mwanama Fahari, ukaya, kazina unishangaza ukaya, toujours fikira zaho kutuzi wo nguwo, no wandru wamshangiria, au eka hayelewa e tournante, he namna yakaweleza he namna yinu, yo ndo hindesha pvanu, yambilwa kaya e tournante, tsi ndo wanadamu, sha e tournante, nde she isiwa, nde mahala ze primaire ziko zofanyishiha. Sha tsi ndo wanadamu, kwadja uruhusa kaya wanadamu watsi tourne. Na pvo tsena ngamu invite, nende, yaone Bolero, yamweleze e sharia. Ngwelewa ka mndru ndaye, Bolero djana haka hindrini, ba naenda harumwa radio RMC 13, ya demande izo Bolero yaonesa, use sharia, ukaya, haini mwanadamu mkomori, ngudjo djuwa henda. Sha mana kati watsuka henda handani za barindi. Makati leo, pvaka Ngazidja Mndzuwani kapvadja kaya, hau Mwali, hau djoka kana kavotewa. Kana kahoneha mndru tsoka yontsi. Sha leo inu, wakomori waelewa. Pourquoi pas, eka leo, eka Sambi yamba ngarimbe hao. Wakomori wadjo kada wajije, sha ketsu zi haini mwana mkomori adjo enda. Na rentsi wakomori, walo harumwa shisiwa sha Komori, sha Ngazidja, wavoti e mwanadamu wamandzao. Eka ngwandzo wareconduise, eka we ngudjo ka candidat, e mwananyasi Ikililu, wamvoti, eka nguvoti mwana Mngazidja, eka ya apvo harumwa e ntsi, e nkuu endje, waone, na wavoti, ngonelewa, ko wandru wangu wapvo pia, hapvo nge na rentsi wakomori, waishiwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, wo ndo le destin yahe ya 2016, ukaya ngwarivote mndru fulani, ende rikadishatsi ukaya mwanadamu, hau sirikali, sha e mndru djo ka rejeter candidature, yo ambilwa Cour constitutionnelle mwanama Manswabu, ikao ngoremwa ze ndrongoo zinu ba kutsandza Sambi yende, e ngudjo ka candidat ika Mngu apvendze, insha Allah Taala, Cour constitutionnelle wamba ukaya ngwadjo rejeter, sha tsi ndawe, tsi ndami, tsi ndola. Marahaba mendji. Na seconde, ntsu ndji harumwa ze débat zinu sha ndo upande wa hina, asha, sha mi ngami d'accord ke Cour constitutionnelle wadjitekeleze. E ndrongoo iyo nge bidi ike clair, si ngaritsaho e sirikali ne Cour constitutionnelle wadjitekeleze, hari tsena nga wo udjo udonner avis, président udjo nende, sha iyo ritsaho ronese, mfano, ridjwandza wadjitekeleze harumwa ye suala yahe tournante o Maore. Sha sisi ngaramba, badi iyo ngaritsa, badi iyo islahi nda iyo, sha iyo nga amwendjezo yapvo ka, eba no mana kofanya tournante ula ubetizi. Pvanu kamtsuona, pvanu izo rambao, nge bidi rifikiri, pvanu ye tournante ila kaufanyiwa, eba le kaufanyiwa dje ritsindze. Marahaba. Marahaba mendji, yo mpango watru ngadaona. Ewa, mwanama Said Bakar, tsikandza ledjemba, ba ndjamba ukaya nganyi wahara, tsamba ho radio ngasi wahara. Apvo tsidjitra pvo hari pvangu. Ewa, marahaba. Voilà. Mari kutsina taarifa au yahe. Taarifa ndo zo bushiriya. Ngaridjo itowe mfumbili djao, esha mashanyu meni shafanyisha harumwa mdji Marseille, apvo nge sha siasa. Namna iyo. Hussein, ani tsidjuwa bo kayi Hussein, ani husweze habari za kazi he consulaire. Ye lazima emfumbili djao, rishinde rione mba, parce que letso vuriziwa, wandru waonese ukaya, epvanu kweli zinu, zinu ngo zinu zo mkiniha, hau pvanu ngaritsungo wamilwa, Wakomori husuze, hutsahe wandru wafanye carte à 15 euros. Marahaba mendji. Voilà, notre émission touche à sa fin. Merci de votre attention. Restez à l'écoute de Radio Galère. Tout de suite, l'émission italienne de Tonton Guy. Merci. Passez une très bonne semaine. À dimanche prochain. Merci. Donc là, apparemment, il n'y a pas d'émission de Tonton Guy. C'est pas encore lancé. Donc, je sais pas où. Donc là, on va lancer une chanson comorienne en attendant que l'émission de Tonton Guy commence. Le temps qui passe nous éloigne. Le temps qui passe nous éloigne. Le temps qui passe nous éloigne. Tournons la page. Le temps qui passe nous éloigne. Le temps qui passe nous éloigne. Le temps qui passe nous éloigne. Tournons la page. Tu me forces à les meufs ont parlé avec qui. Je voulais te, mais dis-toi maintenant. Je suis sûr que tu crois n'avoir que des qualités. Et toutes celles qui me font vibrer, c'est elles qui les possédaient. Dès que je l'ai vue, je te jure, j'ai pensé à toi. Telle que tu étais autrefois, bébé. Oh, j'aimerais tellement te voir saper si sexy. Mais parle-moi de ces appels. Tu reçois pas, bébé. Je cherche ton sourire ailleurs, mais ces autres ne te valent pas. Non, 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 non. Cette histoire, tu me racontes là, tu m'as trompé, c'est ça. J'ai tenté de t'oublier dans d'autres bras, mais je ne peux pas, non, je ne peux pas. Le temps qui passe nous éloigne. Le temps qui passe nous éloigne. Le temps qui passe nous éloigne. Tournons la page. Le temps qui passe nous éloigne. Les heures qui passent nous échappent. Le temps qui passe nous éloigne. Tournons la page. Qu'est-ce qui ne va pas, bébé ? Je ne sais pas, je ne sais pas.